إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام، وبالجهل موت الإسلام. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyoe memberikan nikmat yang terbaik di antara nikmat-nikmat yang baik yang geutanyoe lakukan padum-padum masa nyang ka likot. Semoga rahmat nikmat Allah Ta'ala nyang na bak geutanyoe malam nyoe bisa geutanyoe pertahankan, kalau tak lebih baik, paling tidak lagée nyang geutanyoe peubuet malam nyoe tapeutheun mantong, insya Allah. Walhamdulillah, sudahlah termasuk geutanyoe dalam salah satu golongan, walaupun kecil, sebagaimana neugambarkan oleh Allah dalam Al-Quran, "هو الله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah jualah yang menciptakan kematian, Allah pula yang menciptakan kehidupan. Hidup dan mati itu adalah hal yang sangat wajar dan pantas, karena kedua-duanya merupakan janji daripada janjinya Allah. Meunyoe geutanyoe tatanyong, kenapa ada kematian, kenapa ada kehidupan, setelah kematian akan ada lagi kehidupan. Yang kehidupan setelah kematian adalah hayyun la yamutu abada. Udeb nyang sabe-sabe nyang hana tamaté lé untuk selama-lamanya. Allah neugambarkan bak geutanyoe, bék salah tapahami, tapi insya Allah ata nyan akan mampu dimengerti bagi orang-orang yang diberikan kepedulian hati oleh Allah untuk selalu mengingat di atas apa yang telah diamanahkan oleh Allah dan diamanahkan oleh Rasulullah. Inti daripada kematian, inti daripada kehidupan yang geutanyoe jalani dalam dunia nyoe, Allah Ta'ala neugambarkan, "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Hidup di dunia ini tak lebih daripada satu perlombaan yang diciptakan oleh Allah. Terlalu banyak perlombaan yang ada. Terlalu banyak bahagian daripada permainan yang diciptakan oleh Allah. Antara satu hamba dengan hamba yang lain, berlombalah dengan aman, berlombalah dengan penuh keadilan, berlombalah dengan penuh kasih sayang, tanpa ada istilah menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Perlombaan yang neupeugét lé Allah sehat. Hana neuizin lé Allah Ta'ala saling mendalimi antar sesama. Tidak boleh menyakiti orang yang lain, walaupun kita sama-sama berlomba pada bahagian yang ingin geutanyoe ikut lomba. Semoga daripada permainan yang geutanyoe mainkan, perlombaan yang ingin kita lakukan, yang kita ingin mendahulukan kita lebih ke depan dibandingkan dengan yang lain, nilainya, skor, nilai permainan na bak catatan malaikat Raqib dan Atid. Dan akan neuperjelas jumlah daripada nilai yang geutanyoe ikot uroe nyoe, yang geutanyoe ikot malam nyoe, akan neuhitung ulang oleh malaikat Mungkar wan Nangkir. Nanti pada suatu ketika, sebagaimana telah Allah Ta'ala janjikan, "Ayyukum ahsanu amala." Moga saja ada di antara kalian yang mendapatkan nilai terbaik, bahkan lebih baik daripada yang terbaik. Peue faedah udeb tanyoe lam donya nyoe? Awai maté, dudoe udeb, lheueh udeb óh lheueh nyan maté lom. Dan lheueh maté nyan hana maté lé seulama-lamanya. Allah Ta'ala teungoh neupeuna permainan bak geutanyoe, teungoh neupeugét perlombaan. Orang kaya, berlombalah dengan kekayaanmu. Yang miskin, berlombalah dengan kemiskinanmu. Yang alim, berlombalah dengan kealimanmu. Orang yang tidak punya kemampuan, berlombalah di mana engkau bisa mengikuti perlombaan. Lé geutanyoe kaya, geuyue meukaya-kaya lam donya nyoe. Artinya, kaya hati dengan saling memberi antar sesama. Nyang bék na curang. Nyang neupeurintahkan lé Allah, "Syukurilah nikmat yang Aku berikan. Wa in syakartum la azidannakum." Nikmat nyang ka na taci peuguna beugét. Nyang gét nyan bék meuilanya gob. Bék lé geutanyoe óh watée taneuk peumeunang droe, tasiot gatéh ngon. Óh watée ingin mendapatkan kita nilai terbaik, kita menzalimi orang-orang lain yang ingin berlomba bersama geutanyoe. Maséng-maséng na jalan droe, Teungku. Ihdinas siratal mustaqim, punya jalur tersendiri. Tetapi permainan nyan beusehat. Tanyoe ureuëng gasien, berlombalah dengan kemiskinan. Tameugasien-gasien ju lam donya nyoe hana masalah. Artinya, biarlah kita nampak miskin, tetapi kita orang terdepan yang sanggup bersabar terhadap cobaan Allah. Dan le that hal nyang laén. Lé geutanyoe ureuëng nyang alim, sampaikan sebanyak mungkin apa yang telah kita pahami. Nyang jelas itu bermanfaat kon keu gob mantong. Nyang paleng beurayeuk manfaat keu ureuëng nyang sampaikan. Paleng tidak ka han saban beusanteun-santeun. Sabab lé ureuëng nyang alim neuberikan kekayaan ilmu oleh Allah. Maka infakkan itu ilmu semampu geutanyoe infak. Nyang jelas ileumé nyan beubermanfaat. Kiban ileumé bermanfaat? Ilmu yang kita dapat, makin banyak ilmu yang kita dapat, makin dekat geutanyoe dengan Allah. Tetapi kalau seandainya ilmu yang kita dapat tak dapat membezakan antara geutanyoe uroe nyoe deungon tanyoe baroe jih, lagée-lagée thot. Ileumé meutamah, akai hana meutamah gét. Ileumé meutamah, bakhil geutanyoe mantong lagée awai. Kriet. Dan geutanyoe amai ileumé bertambah, tetapi walam yazidil amal wa taqwa. Meunan lagée neupeugah lé Syekh An-Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Muraqi Ubudiyah, "May yazidil ilma walam yazidil amal wa taqwa fahuwa halik." Manusia yang diberikan kesempatan menambahkan ilmu agama. Tiep malam tanyoe na taék beuet. Setiap majelis na tanyoe lam kawan nyan untuk hadir. Otomatis meunyoe ka tatem jak ileumé geutanyoe bertambah. Cuman sayang, ileumé bertambah, amal tak tambah baik. Ileumé bertambah, takut kita kepada Allah lagée-lagée awai mantong. Hana meutamah hadir hati geutanyoe untuk lebih dekat dengan apa yang diberitakan oleh Allah. Geutanyoe tajak beuet untuk tamita-mita alasan, tamita jalan keluar. Bagaimana cara mengelak daripada kritikan-kritikan nyang na dalam até geutanyoe? Maka meunyoe lagée nyan keujadian, fahuwa halik. Nauzubillah, yakhruju minad dunya bila imanin. Maté lam donya kon gara-gara seulamat iman, kon kareuna tanyoe meugah-meugah ureuëng malém. Orang yang menzalimi ilmu agama lebih parah daripada orang menzalimi hal-hal yang lain. Semoga nyang tanyoe lakukan bak malam nyoe, infak, rezeki, harta yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe, nyang ka lheueh tamubagi-bagi malam nyoe, semoga pekerjaan geutanyoe malam nyoe, andai kata maté teuh malam nyoe, tawoe inoe na nyang woe bak Allah, tawoe inoe dua lhée uroe nyoe, na ureuëng nyang woe bak Allah. Semoga amal malam ini Seulaweuet geutanyoe bak malam nyoe, peungajian tanyoe bak malam nyoe, amal jariah geutanyoe bak malam nyoe, ayyukum ahsanu amala. Semoga menjadi nilai terbaik di sisi Allah. Soe nyang mendapatkan nilai terbaik, Allah Taala ka lheueh peugah, "Wa may ya'mal amalan shalihan falahul jannah." Siapa saja yang mendapatkan amal yang terbaik, maka kamu akan mendapatkan bonus ataupun piala. Nanti Allah Taala sendiri yang akan memberikan, yang disaksikan oleh para malaikat, yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue teuma balasannya, peue teuma bonusnya? Yang pertama, lewat daripada titian Siratal Mustaqim. Yang kedua, kita mendapatkan kemenangan yang sempurna, yaitu masuk syurga Jannatun Naim. Teungoh uroe kiamat meunoe jimak geupeugah lam kitab. Ureuëng koh hubungan persaudaraan antar sesama, orang yang mengguntingkan rasa kasih sayang antar sesama, kon sesama syedara droe teuh, sabab syedara geutanyoe nyan ék tabileueng. Syedara nyang ka geupeusyedara lé Allah, nyan nyang han ék tahitong. Karena saudara nyang neuanggap lé Allah saudara, geutanyoe nyang neupeusaudara lé Allah, ateueh nama na iman nyan saudara mandum. Leubeh-leubeh nyang na dalam kehidupan geutanyoe nyoe ureuëng macam-macam. Na ureuëng gasien, na ureuëng kaya, na aneuëk yatim, na aneuëk mutui. Na aneuëk jih nyan hana yatim, jih nyan hana mutui. Tetapi ayah dan bunda jih hana meupat alamat. Kehidupan mereka lebih daripada yatim dan piatu. Meunyoe geutanyoe takoh perasaan kepada awaknyan, ingat, nanti titian Siratal Mustaqim akan habis di tengah perjalanan. Meulang-lang nyoe. Teungoh tajak ateueh tutue, teungoh taplueng taneuk lingkeue beutrok blah di lam syeuruga, tiba-tiba tutue abéh, ho taneuk jak lom. Tariwang u likot hana mungken. Sabab titian Siratal Mustaqim nyan geupeugah gambaran lagée mete lipat, mete jameun. Mete tiplek nyan nyang jeuet talipat, nyang rayeuk jih lagée kipah, lagée kipah jameun, kipah model lipat nyan, nyang keu meunan. Mantong amai, iteubiet bacut. Abéh amai abéh. Taneuk balek u likot hana pat balek. Pakon? Gadôh. Kita akan tergantung di situ. Lama-lama tutue nyan abéh karena dimiyueb apui. Ipajong. Ureuëng nyang han tem peutrok gaséh sayang kepada ureuëng nyang geupeutrok lé Allah, nauzubillah, kita hanya bisa bermimpi akan menjadi penghuni syurganya Allah. Apa yang bisa kita berikan untuk agama Allah, maka berikanlah. Nyang na pangkat, ci selamatkan agama ngon pangkat. Nyang na bajée, selamatkan agama dengan bajée. Sabab dunia nyoe semuanya berdasarkan merek. Tanpa daripada merek, nyan seolah-olah hana legal. Semoga kita paham. Untuk tamong dalam syeuruga hana peureulée le that pangkai. Umpama jih lôn malam nyoe, lôn deungon saboh pakaian nyang na bak badan lôn malam nyoe, jeuet lôn tamong syeuruga, ngon bajée nyoe pih ilôn jeuet lôn tamong neuraka. Syarat itu adalah innama a'malu binniyat. Até lôn malam nyoe pakiban. Lôn duek ikeue ureuëng droeneuh. Lôn pakék bajée lagée meunoe. Peue teuma nyang na dalam até lôn. Lôn nyang leubeh teupeue antara lôn deungon Allah. Kalau saya meniatkan sesuatu yang Allah Taala tidak sukai, cukup bagi Allah untuk marah ngon sikrek ija rida nyan. Hana payah jak poh gob tamong neuraka nyan. Hana meucéh ngon tajak cu ata ureuëng, tarampok ureuëng, tapoh ureuëng tamong neuraka. Dengan apa yang kamu miliki pada malam hari ini, kita bisa masuk syurga, kita bisa masuk neraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Meunan kheueh gambaran dasar nyang ubit nyang jeuet tapeugah nibak malam nyoe karena watée geutanyoe terlalu singkat. Semoga Allah Taala terus saja memberikan kekuatan kepada geutanyoe. Allah Taala semoga saja memberikan jalan keluar kepada geutanyoe sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Allah Taala akan selalu memberikan jalan keluar bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Jalan keluar ho, kon jalan teubiet lam donya tamong keudeh bak masalah laén kon. Beugeupeulumah lé Allah Taala, tateubiet dalam donya beuleupah glah trang. jalan keluar untuk bebas daripada neraka. Kon glah bak utang untuk tamutang pat laén. Jalan keluar yang sebenarnya adalah di saat kita punya dosa, Allah memberi kekuatan kepada kita, memberi ketegaran, memberi sesuatu yang dapat memberanikan diri kita untuk bertobat dengan sebenar-benarnya. Siapa yang tak pernah salah? Mandum teungku salah. Cuman takwa nyoe lé beubeutôi. Soe ureuëng takwa nyan? Man tafaqahu fi dinillah. Orang yang selalu hadir untuk ingin memahami agama Allah. Pat nyang na beuet geutanyoe tajak, aléh pih lewat nyoe ka mudah ngku. Mé matang kuli nyoe teuh hana meutak peugah pih. Watée pat laén hana meugah majlis taklim ribuan, i Matang Kuli ka na. Hebat Matang Kuli nyoe dibicarakan oleh penduduk-penduduk yang luas. Ureuëng-ureuëng merasa heran. Kiban cara i Matang Kuli nyang kôb jai-jai ureuëng jak beuet até ék banjir pih hai treun-treun. Lumpuan hai na bang nyoe. Lagée jai ureuëng jak beuet meunan jai-jai. Ha? Mana nyang salah mat? Ubé tak beuet lé ngon bék banjir. Mi hana tajak beuet lé cit lam nanggroe-nanggroe. Nyan na tak beuet meunan ijak, mi hana tak beuet brat lom. Pakon Allah Taala sayang keu ureuëng Matang Kuli. Hanjeuet na desya Matang Kuli. Asai ka na desya tika ié raya. Untuk irhah bacut-bacut. Ha, mi hana mati pupu nyang na. Ata nyang ka na nyoe, nyan na gambaran. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang masih Allah Taala anggap baik, ureuëng nyang mantong geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, na alamat dalam dunia. Peue alamat? Yufaqihu fiddin. Allah akan menanamkan dalam jiwa manusia untuk bisa memahami agamanya. Ureuëng nyang geusayang lé Allah hana alasan bagi geutanyoe apapun. Kita terus saja bisa melangkah, mudah segala urusan. Yang penting ilmu agama, pemahaman tentang agama beutanyoe rumpok. Na ujeuen, tanyoe na cara droe untuk tajak beuet lam ujeuen. Le lampu, na genset, meutak pike tan. Na cara dan tanyoe seb watée, nyoe inoe berarti geubri keukuatan lé Allah. Lé ureuëng nyang hana geupuroh lam kawan nyan lé Allah, i sampéng dayah beuet, i sampéng rumoh geuh. Até malam beuet geupeuleueh lampu pura-pura hana ureuëng i rumoh. Nyan hana meucéh inoe, di bak lôn pih na cit. Beurangkapat na. Na alasan sabe, nyang penting bék roh jak beuet. Meunan ti gata adoe-adoe, aneuk-aneuk meutuwah nyang gasien-gasien, nyang yatim-yatim. Bék na alasan hana jak beuet gara-gara hana ayah. Nyoe malam nyoe saban yatim dua teuh, awai yatim lôn ngon yatim kah. Idroe keuh barô keuneuk yatim, ilôn ka hék ku. Ha? Idroe keuh barô sithon dua thon yatim kadang. Kadang barô lhée thon. Ilôn ka meuthon-thon yatim lôn. Dan ureuëng ilikot jih leubeh yatim bak awak kah. Ilikot yub tenda jih. Nyang ureuëng nyang ka yatim piatu lé dong. Nyang meujeuleubat-jeuleubat ilikot jih. Ha, nyang miet tapareksa awak yatim awak nyan lom. Bahkan nyang leubeh parah, na nyang ureuëng yatim, yatim zahir dan batin. Awak droe keuh yatim zahir, nyang bahaya yatim batin lagée mudeng kamoe. Peue yatim batin? Yatim hana ileumé agama. Ha, nyang keujeuet nyoe meunyoe taneuk santôn ho Pak Jamal ka? Ha, nyoe Pak Jamal ka, nyoe awak nyoe, nyoe mudah bacut tatangani nyoe. Nyoe nyang masalah yatim-yatim piatu nyang na idéh bak jalan jih. Nyoe awak nyan payah santôn siat. Man ureuëng nyan hana peureulée jakrong. Kon jakrong, kon breueh, kon nyoe, kon jih. Peue cit lagée neupeugah, "Laisal yatim ma la yakunu aba." Yatim yang sebenarnya bukan orang yang tak punya ayah. Walakinnal yatim man la yakunul ilma wal adab. Yatim yang sebenarnya adalah yatim yang tak punya ilmu lagi tak punya adab sopan santun. Nyan nyang yatim biet-biet. Man meunyoe nyan yatim, berarti han sép. Meunyoe tapeugah absen han sép. Ha, han sép daweue pulpen. Ha, nyan dari Teungku Keuchik juphon yatim trok bak tuha lapan. Mandum saban yatim mandum. Ha, nyoe ka aneuk yatim nyoe kana ureuëng weueh yatim jih soe tem peuweueh droe teuh. Ha, Dan nyang sayang lom ramé aneuk yatim hana geuteupeue droe yatim. Até taneuk santôn beungéh geuh. Tapeuhu lampu-lampu taneuk santôn, geutelepon PLN geuyue peuleuet. Nyan ban brat aneuk yatim lawét nyoe rusak-rusak that. Nyan bèk tapeutrang, kôb na ureueng nyang hampah nyan. Muphom insya Allah. Geumuphom. Jadi meunyoe tanyoe ureueng göt, na cara bak Allah Taala geuneuk peugöt geutanyoe, kiban cara neupeugöt, neubi watèe untuk na ileumèe agama, ngon tajak beuet jak beuet lagèe nyoe, meutamah lé bacut, meutamah lé bacut. Watèe ka sép göt, barô göt. Iji ureueng jak beuet barô ék geupeubuet kan? Nyoe lagèe ié u nyoe. Ha? Nyoe ié u nyoe, nyoe meunyoe tajieb rasa jih ié u. Bubèk rasa ié u kiban cara beurasa ié kulah. Na cara, kiban cara peuudép kran, cok boh u peuduek bak babah kran. Bèk pinah-pinah. Buro ju beutijôh beubeutôi bruek-bruek. Nyang kulah-kulah gadôh. Meunan cit desya nyang na lam até tanyoe, tanyoe tapeugah meunoe, ramé ureueng meungeuluh. Lôn han ék lôn beuet lé. Pakon hék kukeubeut han item jeuet, akai lagèe-lagèe thot. Bahkan leubeh parah lheueh kuak beuet. Kiban leubeh parah lheueh nak beuet, meunyoe beureukat na teukuak beuet nyang hana that brôk akai, tapi lheueh kuak beuet meutamah brôk. Kon ku, beureukat hana geuteupeue brôk. Lagèe ureueng ka geujak rumoh sakét geuteupeue na sakét, meunyoe hana geujak rumoh sakét hana geuteupeue droe geuh sakét. Ladôm ureueng beungèh keu dokto. Pungo droeneuh. Hana peugah lôn sakét, bak ma ku hana geupeugah. Man saboh rumoh geuh sakét, soe peugah ma? Hana soe jak-jak. Óh watèe ka tapareksa sikadeuh sakét, ladôm ureueng geuplueng. Han geuteurimong untuk tabi ubat. Padahal kon tanyoe óh watèe ka keuneuk gleh, nyan biasa, biasa deuh ilèe nampak kuto jih. Lagèe ié u nyoe, meuteukeudi lam até tanyoe na desya, ataupun dalam glah nyang tanyoe miliki, ié kupi, teuntèe saja, nyang namanya ié kupi warna jih itam. Meunyoe reuncana taneuk peuputéh ié kupi nyan na cara, kiban cara, tabuka ié nyoe, taplè lam glah, beu ulak buro u luwa, plè sabé-sabé. Ujong-ujong ié kupi watèe meujampu ngon ié putéh nyang banyak, akhirnya air itu bisa berubah jadi putih. Meunan kheueh gambaran nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali, cara untuk membersihkan hati. Malas geutanyoe menerima kebenaran karena kita tak paham. Desya geutanyoe ka le that dalam até sehingga até tanyoe ka itam. Kiban cara tapeuputéh? Jak beuet sabé-sabé, tabeuet, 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 tercurahkan ilmu agama dalam jiwa. Nanti pada suatu ketika kita akan menjadi orang baik. Cuman tantangan jih na, na. Meunyoe tatem, ata nyan glah keudroe bacut-bacut. Nyoe nyang hék bak tapeuteun, bak tapeuistiqamah droe. Dan seubalik jih, meunyoe ureueng hana geugalak lé Allah, nyan na cara bak Allah Taala juga untuk neubalaskan keupada hamba nyan nyang hana galak Allah. Neupeugah lé Nabi, keusimpulan daripada haba Nabi, neucok saboh keusimpulan nyang cukup paneuk lé Imam Al-Ghazali. "Al-waqtu huwa hayyah," kheun Imam Ghazali. Imam Ghazali geupeugah haba ngon aneuk murit, neunaseuhat aneuk murit gobnyan nyang na sajan gobnyan, "Ya ayyuhal walad, wahai anakku, aku khabarkan padamu." Putra neutanyong, "Limaza, Syekh?" Putra nyang na reuncana droeneuh neupeugah bak kamoe? Neujaweueb, "Al-waqtu huwa hayyah." Waktu itulah kehidupan. Kamu punya waktu, berarti kamu punya jatah untuk hidup. Kehidupan adalah waktu. Waktu adalah kehidupan. Karena ada nyang tadeungoe-deungoe al-waqtu kasaif. Meunyoe Imam Ghazali peugah paneuk lom. Waktu itu kehidupan. Maka berburulah untuk mencari waktu. Dapatkan waktu itu sebanyak-banyaknya. Kenapa? Supaya kamu mendapatkan kehidupan juga yang sebanyak-banyaknya. Geutanyong, pakon meunan neupeugah bak kamoe, wahai gurée, kamoe hana muphom. Dudoe neukheun, neumé lah saboh hadis keu dalil lé Imam Al-Ghazali, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadi istighaluhu bima la ya'nihi." Wahai anakku, ketahuilah, Rasulullah pernah menyampaikan pada sahabat, Tanda-tanda orang-orang yang tak lagi disayangi oleh Allah, maka hamba yang tak lagi disayangi oleh Allah, hamba itu akan Allah Ta'ala biarkan istighaluhu, membimbangkan diri mereka itu bima la ya'nihi, dengan perkara yang tak penting. Nyan teutangieng ureuëng wét-wét lam gampông. Ureuëng duek bak keudè kupi dari beungoh sampoe teupot, teupot geusambong sampoe suboh. Duek bak-bak thot. Seumayang tan sapeue han hana urusan. Meunyoe lawét nyoe kareuna donya ka ubit-ubit, donya uroe nyoe ubé-ubé paleuet teupot. Barokon susah geuh. Na ureuëng barokon keuneuk jak keunoe keuneuk jak keudeh han trok nyoe uroe nyoe, meunyoe na taeuet nyoe sajan teuh ho keuneuk jak. Lam krueng bak teungoh laôt hi talông. Tinggai sagai takeuti na maha guru di dalam. Kacah weh. Asai paket beuthen. Ha, na paket, mi hana paket ka keujak bak pat nyang na ureuëng pupri paket, jak bak wifi dah. Ha, lakée kode keuti ju. Mam putra yai peuleumah. Meunurot ileumèe jih. Ureuëng nyang hana mè geu-eu lé Allah, nyan ureuëng nyan geubiarkan lalée ngon ata hana peureulée. Peue ata hana peureulée, dunia semata-mata. Lalai dengan dunia semata-mata, maka itu adalah hal yang sangat menyakitkan yang geurasakan lé ureuëng nyang udeb dalam dunia. Azeueb nyang rayeuk, Allah membiarkan seorang hamba dalam dosa. Setelah kita berbuat dosa, Allah tak memberi kesempatan untuk bertobat ataupun tak mengakui dia dalam keadaan berdosa. Nyan azeueb inoe donya. Lagée ureuëng lheueh geutinggai seumayang han geutem kada. Lagée ureuëng gobnyan udeb lam donya han geutem jak mita ileumèe nyang jeuet glah gobnyan deungon Allah, nyang jeuet glah deungon tanggong jaweueb ngon Rasulullah, nyang untuk glah agama droe geuinoe dalam dunia dan agama aneuk. Han geutem mita ata nyan, maka itu adalah dosa, termasuk jenis dosa terbesar dan pasék nyang raya. Tarkul ta'allum kabirah, dosa besar, salah satu daripada dosa besar, bahkan lebih besar daripada dosa-dosa yang lain. Kenapa? Karena dari situlah terjadi dosa-dosa yang lain. Al-jahlu ra'sul kabisah, kata Rasulullah. Dasar kejahatan karena kebodohan. Óh watée hana ileumèe, ubena buet jahé, ubena buet salah, mandum na bak geutanyoe. Makanya geukheun, tarkul ta'allum kabirah, termasuk salah satu dosa besar. Kita tak ada kesempatan, tak mau belajar ilmu agama. Ureuëng agam han geutem jak beuet, nyan nek tu pasék. Geuneuk peunikah aneuk geuh, nyan na geuseumayang, na geujak bak Jumat, jak beuet tan, nyan ya galak teuh keu peunikah. Meunyo geupakat droe ku keu saksi han kutem. Maka, hai kuat tanggong jaweueb, sabab brat saksi ngon wali. Glit. Ureuëng hana tem jak beuet pasék. Meunyoe pasék han jeuet dang keu wali nikah, han jeuet dang keu saksi nikah. Etna ukuran pasék, peue lé nyang geukheun pasék? Pasék nyan ureuëng peubuet salah, geuteupeue nyan salah nyan pasék. Ata nyan salah, geuteupeue salah, teutap geupeubuet. Adak salah geupeubuet, nyan pasék. Geupeubiyeu droe dalam pasék, munafék, ék glah bacut treuk. Geupeutheun bak pasék, geupeutheun bak munafék. Nyan sama dengan jeuet keu senior. Ha? Raja kejahatan. Maka nyoe tanyoe dalam watée singkat nyoe, ureuëng droe teuh ureuëng jak beuet. Ilôn pakat malam nyoe kon peue laén. Pakat malam nyoe lôn tanggong jaweueb di ateueh peumintaan lôn bak Aba, santôn aneuk yatim. Makanya, nyoe kamoe Gurée Khalili, adak han sép watée kamoe jak malam nyoe, ilôn lagée neupeugah lé gurée, lagée neupeugah lé Gurée Khalili. Na acara idéh jinie di dayah Rohul Mudi. Malam nyoe acara penutup musabakah. Dan malam nyoe idéh na lôn santôn awak nyoe cit. Leubeh kureueng, leubeh le bak nyoe bacut. Na 100 droe leubeh bacut lah. Malam nyoe santunan aneuk yatim beserta pembahagian hadiah percuma bagi ureuëng ikut lomba baroesa. Rencana beuklam, karena halangan ngon ujeuen, tunda malam nyoe. Lôn keuneuk tunda malam nyoe inoe, kon lheueh buet ka lagée jén ék u langét meuitheuk-itheuk. Ha, ka keuh cok keusimpulan lôn pét mata, hana peue tajak u Matangkuli mantong. Pakon? Idéh pih na santunan aneuk yatim. Hana rugoe lôn that. Berarti meunyoe idéh Jeunieb malam nyoe na pakat geusôk ulée aneuk yatim dan inoe juga na aneuk yatim. Maka lôn keubah keugiatan idéh di Jeunieb, beudôh beurangkat keunoe, lôn wakilah bak dewan guru, lôn wakilah bak ureueng syik-ureueng syik kamoe nyang na idéh di Jeunieb, bak para teungku keuchik dan juga para ureueng tuha keucamatan, neutulông bagikan hadiah siat keupada aneuk yatim dan keupada aneuk miet ikot lomba. Beudôh jak keunoe, ét noe sagai program. Meunyoe untuk ala kadar tausiah keu haba peuringatan ka lheueh geusampaikan lé gurée bunoe, lé gurée Khalili, dan inti daripada acara malam nyoe, santun aneuk yatim, sebenarnya ka selesai. Ka bereh, ya. Teulaweuet-teulaweuet ka lheueh, doa-doa ka lheueh pulang. Man lôn kalon ka agak hue meja. Ha, geupeuduek kursi, berarti na buet nyang gohlom lheueh. Ha, teuma putra buet nyan, ha, takalon that treuk. Ha, nyang ka teuntée ilée, nyoe malam nyoe, tanyoe tapergunakan watée nyang singkat nyoe bacut-bacut sapo, beuna faedah keu pribadi-pribadi droe geutanyoe, beutrok amal keubaikan nyang tanyoe peubuet keupada ureueng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Taniet bak até maséng-maséng, "Ya Allah, neupeuglah ureueng syik lôn daripada segala sesuatu nyang menyebabkan desya gobnyan deungon kamoe, dan neupeumeu'ah desya gobnyan nyang juga hana meurusan deungon kamoe, neupeutrok pahala kamoe jak beuet keupada ureueng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Droeneuh." Nyan ét nan taniet, insya Allah, duek tanyoe berarti sangat bagi orang yang telah tiada. Semoga. Dan semoga saja geutanyoe terpilih, geupiléh lé Allah, bék lé lalée-lalée that deungon piasan nyang hana faedah. Dudoe geukheun lé Imam Al-Ghazali, "Fa idza zawaja arba'ina sana," kalau seseorang telah melewati usia 40 tahun, "walam yaghlub hasanah ala ghairih an syarrihi," dan tidak melampauilah kebaikan di atas kejahatan. Tanyoe umu ka 40, ureueng inong dan ureueng agam. Umu tanyoe ka 40. Ilôn hana lôn peugah keu gob, nyoe droe lôn. Droe lôn ka padum malam-malam nyoe gohlom trok sibuleuen. Lôn ka itamong dalam peuringatan, ka itamong 40. Ka itamong dalam 40 thon. Berarti ka roh lôn nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Beurangkasoe mantong nyang umu ka trok bak 40. Nyan ci cok kalkulator lagée geupeugah lé aba bunoe. Meunyo hana teungoh tigon hana lé lumbôi, boh lumbôi balek. Ngamoe kira. Putra takira, ci hetong siat seulama udeb. Dari 40 thon kon 40 thon ukeue, nyoe hana dadok. Ét 40 thon nyang ka u likot. Adakah kebajikan yang kita lakukan dapat mengalahkan kejahatan ataupun tidak? Siapa yang lebih dominan? Geutanyoe ka taikot lomba ka 40 thon. 40 thon kita berlomba. "Liyabluwakum ayyukum." Kita telah berlomba antar sesama di hadapan Allah. Nanti pada hari kiamat akan geupeugét persidangan lé Allah. Nyang teuh leubeh le mak meutuwah, ayah meutuwah. Soe le buet gét ngon buet brok. Soe le desya deungon pahala. Nyan ci timang-timang siat. Nyan han ék ijaweueb keu gob, nyang ék jaweueb droe keudroe teuh. Jangankan ureueng laén, aneuk teuh han ék ijaweueb. Aneuk han ék tajaweueb lé tanyoe, tanyoe han ék tajaweueb aneuk. Lakoe han ék geujaweueb peurumoh, peurumoh han ék geujaweueb lakoe. Nyang ék jaweueb droe teuh. Malam nyoe ci cok keusimpulan, umu lôn seukian thon ka, bak lôn timang-timang, soe le keujahatan lôn deungon keubaikan, nyan nyang jaweueb droe teuh. Kalau seandainya hana leubeh le keubaikan bak takira keudroe teuh, tapi nyoe bék salah-salah kira, nyoe salah kira ria treuk. Meunyo salah takira ujub treuk. Nyoe geutanyoe kon berbicara kira untuk ujub, kon tajak hetong untuk takabur, kon tahetong untuk peue nan ria até ataupun ujub dalam até tanyoe. Nyoe keu tatupat dong. Kalau seandainya banyak jahat daripada baik, kheun Imam Al-Ghazali, "Falyatahadzar ila nari jahannam." Bersiap sedialah kamu untuk mendiami neraka jahannam. Pai geupeugah nyan biya, bék tantang ku nyang meusulet ngon droeneuh. Na kitab nyoe ho ka. Nyan pat. Nyan pat kitab. Nyan lam kitab nyoe neupeugah. Nyoe kitab-kitab nyang neumé, nyang neukarang lé Imam Al-Ghazali, nan kitab Ayyuhal Walad. Na meukat? Nah. Dan bahkan uroe nyoe ka na terjemah. Nah, syedara-syedara tanyoe, gurée-gurée tanyoe, masyayikh-masyayikh uroe nyoe geuterjemah Ayyuhal Walad, meunyoe droeneuh hanjeuet neubaca Arab, ka na kitab Jawoe, jeuet neulakée bak toko-toko kitab, neubi kitab terjemahan Ayyuhal Walad saboh. Nyan inan naseuhat beutôi-beutôi inti. Lheueh na kitab Ihya, dudoe, nyoe kitab terakhir. Imam Ghazali watée neumeuduek-duek di antara kitab terakhir Imam Ghazali nyoe kitab nyoe. Teungoh duek-duek ngon murid-murid teungoh beuet, geubi naseuhat, na aneuk murid nyang lakée naseuhat. Imam Ghazali ka dalam keuadaan ujong-ujong usia, ka tuha, ka sakét-sakét, badan ka leumoh. Na murid-murid nyang jiôh-jiôh beudôh jak. Dan na juru catat, geujak murid jih, geuteumanyong, gak saweue Imam Ghazali, geupeugah, "Wahai Aba Abdullah, neubi naseuhat keu lôn bacut, kadang-kadang lôn hana meurumpok lé ngon droeneuh." Geubi naseuhat saboh, nyan ureuëng khadam Imam Ghazali lah nyang tukang catat ubena naseuhat-naseuhat dan uroe nyoe ka jeuet keu kitab. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, taneuk simak, taneuk deungoe, jeuet tabaca, insya Allah jeuet keu ubat, jeuet keu ubat até. Ka, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneupeudrop sabe keupada Rasulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sekedar membawakan yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar, sekedar nyang ka geutanyoe pahami, tetapi amar ma'ruf nahi mungkar Rasulullah terjawab sudah. Bagaimana amar ma'ruf nyang geumé lé Rasulullah? Karena tugaih Nabi menyampaikan amar ma'ruf, basyira wa nadhira. Mandum rasul nyan tugaih nyan. Maka jih tanyoe, meunyoe tanyoe ureuëng ikot Nabi Muhammad, sifeuet geutanyoe, sikap geutanyoe beuna amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan na dalam hadis, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Ureuëng nyang tem uroh amar ma'ruf nahi mungkar, siapa yang mau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, maka kamu itu adalah khalifah Allah. Kamu itu khalifah Rasulillah. Kamu itu adalah khalifah Kitabullah. Deuh asoe Islam lagée nyang neumaksud sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, terjawab bacut-bacut setelah Nabi hijrah dari Mekah menuju Madinah. Identik hijrah Nabi, Islam adalah agama yang menentukan hijrah seseorang. Tanyoe payah hijrah. Tabe-tabe payah hijrah. Meunyoe pih hijrah tanyoe, tateubiet di rumoh, tabeudôh tajak keunoe. Hijrah. Peue makna hijrah? Minah bak kursi jih, jak duek ateueh kursi nyoe. Nyan hijrah nan. Pada logat. Tetapi meunyoe hijrah yang sebenarnya, kita meninggalkan satu tempat yang kita rasa tempat itu kurang nyaman untuk geutanyoe ibadat. Han gét teuntram geutanyoe untuk tapujoe Allah, untuk tapersiap droe tawoe bak Allah. Takubah tempat nyan, tak melihat apa yang kita tinggalkan. Tetapi kita berangkat hanya untuk menyelamatkan pribadi tanyoe watée singoh dikeue persidangan Allah. Nyoe bék salah-salah hijrah. Nyoe salah tahijrah lagée awak nyoe jak tu. Ha, teubiet di rumoh, cok kompor lahat bak rueng, dah jak-jak. Aneuk ngon peurumoh di rumoh deuk-deuk troe seumayang tan sapeue tan, abu hijrah. Nyan itamong dalam qu anfusakum wa ahlikum nara, bék salah-salah. Meunyo ka peubuet beubiet-biet. Sabab jameun watée Nabi neubeurangkat, ureuëng Madinah nyang jeuet keupada kaum Ansar geupeuleumah kiban Islam nyang seubeunarnya. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih," deuh watée lheueh hijrah. Maka keupada mak-mak lôn, abang-abang, kakak-kakak bandum nyang na inoe di Matangkuli, dan sekitaran kidée Matangkuli, nyoe awak nyoe nyang jak beuet aneuk-aneuk rantô, nyang tinggai inoe yatim ka yatim, mereka ingin menuntut ilmu agama, ingin mencari kebenaran nyang na dalam Islam, nyoe awak nyoe kaum Muhajirin. Ureuëng droen nyang na dalam sekitar nyoe, nyoe ureuëng droen kaum Ansar. Ureuëng Madinah baroe jih, watée ka trok rombongan Rasulullah, geuteubiet ureuëng Madinah dari rumoh, geupeucok aneuk gunci pintoe geujak jok bak Rasulullah, kon geupeusak hom. Ureuëng Madinah geucok tenda geuéh di luwa rumoh. Rumoh keu soe geujok? Rumoh beserta asoe rumoh. Kekayaan nyang gobnyan miliki, geuseurahkan bak Rasulullah, geuyue bagi-bagi keupada ureuëng Makkah nyang ban trok u Madinah. Kon siuroe dua uroe, sampai orang Makkah membutuhkan perlindungan, ureuëng Madinah geutem bi perlindungan. Itulah makna daripada hijrah Rasulullah. Hijrah nyang keubeh buet mengeratkan persaudaraan untuk sampai kepada ridha Allah dunia dan akhirat dengan saling merajut kasih sayang dalam hal memperdalam pemahaman tentang ilmu agama. Nyan lagée nyan nyang hijrah. Maka nyoe lé ureuëng droen nyang na i Lingka Dayah, bék sampai silap neuh. Nyoe mulai singoh nyoe awak nyoe bék lé na jak jak bak tong jak meugun. Ma awai-awai kirém rantang ju. Peumeuhi ureuëng Madinah ju. Bék dub noe kaum mu teusapuet dan tapeubuet. Tiep uroe biya, nyoe ka sampai ngon meuninggai awak nyoe, ka meuninggai tanyoe, awak nyoe meuninggai tanyoe. Meunyoe ka masak bu, kirém kamoe ilée. Nyan ka na makna hijrah. Berarti meunyoe teukeudi han tatem lagée meunan, ét malam nyoe gohlom na reuncana, nyoe tanyoe thon ka thon 1442, tapi tamudeb lagée thon 1420 dak. Thon ka 1442 Hijriah. Meunyoe tanyoe han tatem ubah bacut-bacut perilaku teuh, nyoe rugoe tanyoe dalam berhijrah. Rasulullah adalah sahibul hijrah yang telah memperkenalkan hijrah yang benar kepada para pengikutnya, yaitu para al dan sahabat Rasulillah. Semoga selalu mencurahkan rahmat dan sejahtera. Selanjutnya, kepada mandum para alim ulama nyang ka neutem peuna watée untuk geusampaikan makna hijrah kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad, artinya memperkenalkan nilai-nilai dakwah, apa itu risalah, apa itu ketentuan yang pernah neumé lé Rasulullah. Semoga Allah neupeumudah segala urusan kepada mandum para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe di mana pun berada. Takzim dan kemuliaan yang pertama kepada Abon beserta Umi dan keluarga, dan kepada Aba beserta Bunda, dan kepada segenap para dewan guru yang na di dayah yang mulia nyoe. Selanjutnya, takzim penghormatan ulôn tuan kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na inoe di Kecamatan Matang Kuli, nyang hana mungkin tasebutkan satu persatu. Semoga gurée-gurée geutanyoe nyan selalu dalam lindungan Allah, selalu saja diberi kesehatan oleh Allah untuk ngat mangat neupeusampaikan nyang neusampaikan lé Rasulullah kepada geutanyoe ureuëng nyang mantong awam dalam masalah agama. Kemudian, takzim penghormatan kepada bandum para gurée-gurée majelis taklim, gurée-gurée balai pengajian, gurée-gurée TPA. Teruslah geutanyoe berusaha menyelamatkan umat Nabi Muhammad nyang na di ateueh rhueng dunia. Selamatkan apa yang bisa kita selamatkan. Jangan pernah menunggu kita baru mau di saat semuanya telah rusak. Nyoe uroe nyoe putra nyang jeuet tapeuseulamat, peuseulamat ju ilée. Pat nyang kana jeuet tatempe, tempe ju ilée. Meunyoe geukheun dalam kaedah, i'mal, wa'malna maktafakna, wa'mal maktafakna. Kerjakan di mana yang telah kita sepakati. Watruk makhtalafna. Pat nyang hana pakat, bék tameudawa, keubah ilée. Dang-dang pakat. Nyoe nyang ka pakat, putra pakat. Nyoe lagée nyoe ka pakat. Tajak nyoe ju ilée. Dang-dang. Nyoe kana nyoe pertanyaan bacut-bacut sapo. Watée ka taneuk santôn. Na ureuëng tanyong panitia, ka tamita sumbangan bacut-bacut sapo, ka geujok. Watée ka geujok, ka taneuk bagi. Nyan na peundapat padum-padum macam. Ikheun lé peurasaan lôn meunan. Nyoe putra tajok teuma malam santunan. Na nyang peugah, tajok péng di mandum. Kheun ureuëng laén, bék péng mandum. Beuna breueh-breueh meusaboh sak. Thô ureuëng laén, mam boh manok kiban. Nyan na peundapat nyan ataupun na dalam até. Bék tayang meudawa angku. Ngon gara-gara boh manok eungkot masen bak pakat santôn hana meurumpok bloe, kon lheueh buet péng-péng habéh keudroe. Bék meunan. Nyoe ka pakat, nyang peunteng jok. Putra nyang ka geutanyoe sepakati. Geutanyoe sepakati untuk menyantun ini kebaikan. Lakukan. Jangan kita meninggalkan perkara santunan karena beda bagaimana benda, apa benda yang ingin geutanyoe santun. Nyoe han trok-trok. Ha, arti jih lé geutanyoe harus pandai-pandai mengambil kesimpulan dengan penuh kebijaksanaan. Maka dalam hal nyoe, kepada gurée-gurée banmandum nyang ka geutem bri kepada geutanyoe arahan-arahan, kita mengucapkan banyak terima kasih. Selanjutnya, takzim wa ikraman serta terima kasih kepada segenap unsur Muspika Kecamatan Matang Kuli, Muspika, Muspika Plus, dan Abu MPU, semua rombongan yang telah berhadir, kami mengucapkan ahlan wa sahlan. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe mendapatkan ridha Allah, dan setelah kita pulang dari tempat ini nanti, jangan ada fitnah di kemudian hari. Tameudoa bak Allah, beuaman dengan semua segala suasana. Oleh nyan lom, terima kasih kepada mandum dewan guru nyang bahu-membahu neupeuudeb teumpat nyoe, neupeuudeb suasana kiban cara beunyaman ureuëng meurunoe. Geutanyoe juga teungoh tameurunoe, saling belajar, saling menyampaikan apa yang telah kita ketahui. Ini adalah cara terbaik untuk sambung-menyambung menyampaikan agama Allah, agama Rasulullah. Kemudian, kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka berhadir nibak malam nyoe, bandum droe-droe mi dan ayah nyang ka berhadir, kamoe mengucapkan selamat datang. Di ateueh semua para donatur yang telah memberikan ala kadar rezekinya untuk acara nibak malam nyoe, semoga Allah Taala benar-benar membuktikan kepada geutanyoe banmandum di ateueh putra nyang neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? "Itqu minan nar walau bisyaqqil qamar, walau bisyaqqi tamar." Merdekakan tubuhmu, bebaskan tubuhmu daripada api neraka, walaupun sebelah biji kurma. Berarti mudah. Nyan Nabi peugah nyoe, "Peubibeuh gata bak apui nuraka, walaupun pangkai gata siblah aneuk kurma." Berarti hana payah leueng. Nyang peunteng bék kriet nyang keuneuk peugah. Bék tapeugah ilong na teupuna nyang na breueh siharé keu bang kupi kawaka. Nyang neupeugah lé Rasulullah, peue tra nyang na, nyan ata nyan ci peuglah droe ngon neuraka. Eu na su, tapeuglah droe deungon suara. Geutanyoe na teunaga, tapeuglah droe deungon teunaga. Peue tra nyang bisa geutanyoe lakukan supaya kita bebas daripada neraka, maka kerjakan. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Insya Allah, Allah Taala akan memudahkan segala urusan geutanyoe. Dan mandum kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati yang telah mau mengabdi untuk mempelajari ilmu agama, semoga gata banmandum untuk thon ajaran 1442 Hijriah, benar-benar kita pada kali ini berusaha dengan sekuat tenaga menjadi para muhajirin yang terbaik dari yang pernah geutanyoe lakukan. Sigohlom lôn peugah peue laén. Lôn jaweueb bacut, sabab di lôn jak-jak keunoe biasa that. Biasa that lôn kalon sabe lôn jak. Adab etika nyang na bak awak nyoe alhamdulillah lumayan. Bak lôn idéh hana. Lôn kalon awak nyoe watée lôn saweue-saweue ureuëng nyoe inoe. Kadang-kadang mantong na aneuk miet inoe dayah. Salam, ma desya, geucom bak jaroe, geucom bak tôt, sebagai adab murid ataupun adab ureuëng nyang ubit kepada ureuëng nyang rayeuk. Ureuëng nyoe geupeugah, "Abiya, neumeudoa kamoe beumalem." Watée nyan lôn kheun, insya Allah Taala, malam nyoe kujaweueb peue malem peue han. Meureuka hana mi sajan ku. Nyoe kana kujaweueb malam nyoe. Ha, bék tayue-yue mantong, tayue mantong dikeudi, yue meudoa, meudoa keu lôn, neumeudoa kamoe, beujroh, beugét. Ha. Ijih nyan, nyoe kupeugah bahwa kah, malem han seb ngon com-com jaroe. Ka pike droe, ka com-com jaroe ureuëng nyan jeuet kapo teungoh han. Malem nyan adab. Com jaroe nyan takzim kepada gurée adab. Itanyoe beutaturi nyang teuh nyang peunteng ilée. Nyan antara com jaroe yak puta silop gurée, tajak ikeue gurée nyoe peunoh deungon keuadaban. Artinya, amallah sebagaimana yang telah kita ketahui. Nyan meunyoe tapeubandingkan antara batée meuasah ngon parang. Bék awai tamita batée katan parang. Nyang awai beuna, beuna parang. Bék kayak cok parang sikureueng jih. Nyan parang sikureueng nyan simpang kon parang. Geutanyoe nyang peureulée ilée parang beuna. Jak beuet, ék beuet mulang nyan peugöt parang. Batée meuasah untuk peutajam parang peunteng. Pajan peureulée batée, batée meuasah? Watée ka trok di lauteuen. Meunyoe teukeudi hana tatamong lauteuen, parang nyan beuna bak jaroe teuk. Batée meuasah adak hana ilée hana peue. Nyang lôn keuneuk peugah, lé geutanyoe tasesuaikan keubutuhan geutanyoe deungon putra nyang seudang geutanyoe peulajari. Nyoe nyang peureulée beuumpok. Beuet, mulang, ék beuet, takzim keu gurée, nyan adalah modal untuk mendapatkan parang. Beuramal sesuai deungon adat, taduek lé geutanyoe treb-treb, tameuratéb trok teungoh-teungoh malam, teungoh beungoh ka tan suboh. Nyan hai ilham. Kon meunan jih cara, nyan berarti tanyoe gohlom seb ileumèe. Meunyoe memang geutanyoe ingin berhasil, maka mulai dulu dari sini. Hai, ho keumandum, nyoe nyang na dalam dayah nyoe, aneuk-aneuk kamoe mandum nyang na di sinoe, nyoe inoe mulai. Sigohlom trok badan ngon harta keunoe lam lampôh nyoe, ci tanyong bak até lé kah ék kadong inoe? Meunyoe badan inoe até rumoh singoh beungoh, cok bantai awak. Bèk gara-gara kah reuloh gob-gob. Di dewan guru hana geureumpok meu'èh pih. Hana gadoh geujak pupah-pupah teungeut kah. Ci tanyong bak até droe lé inong agam. Lôn ka lôn jak keunoe, ci timang-timang ngon peurasaan. Aman tidakkah kita di sini? Meunyoe hana aman, silahkan nak pulang, kon puwoe u rumoh. Mita teumpat laén nyang leubeh aman. Maka geupeusan bak lôn jameun watée lôn jak beuet. Nyoe malam nyoe tarekat geupeurunoe lôn jak beuet, lôn pulang keu ureuëng droeneuh. Watée lôn phon ban trok u dayah Kuta Krueng thon 90. Lôn teubiet dari Jeunieb, bunda, ha? Bunda awak droe keuh, peurumoh haba, mantong geumeu'en rumoh. Até lôn jak, lôn jak u dayah Kuta Krueng. Teungku Jarjani, Teungku Jarjani nyan adék bunda, nyang jak-jak keunoe, nyang intai-intai bunda, ka turi lé awak droe geuh, nyai geuh nyan mantong geukawi-kawi aneuk abiek-abiek ikeue rumoh. Putra ikheun lé awak nyoe aneuk abiek-abiek, cebong. Cebong. Lôn jak intat phon u dayah Kuta Krueng. Nyang jak intat, watée nyan mantong na almarhum, bapak, mak, minek, beurangkat jak intat keudeh. Neupreh lé Abati Kuta Krueng. Dan dalam rombongan Abi Nasruddin, ataupun Abi Nas Jeunieb, nyan Abi dari dayah Mudi. Neujak preh rombongan Jeunieb di dayah Kuta Krueng. Uroe meureumpok phon lôn ngon Abu Kuta, lheueh neupeusijuek lé Abu, neubri seumangat. Watée nyan thon 92 di Kuta Krueng, kon lagée uroe nyoe, lôn trok u Kuta Krueng, dayah Kuta Krueng masih dengan sangat sederhana. Ha, karena mantong awai, mantong takira-kira, mantong awai gohlom komplit lah. Ha, gohlom na badan nyoe badan jih. Ha, mantong nyang mita sumbangan lam blang. Ha, watée kamoe tem keumukoh, nyai kamoe ka geukirém pat teumpat nyang ka panen. Ha, lagée punani geu ureuëng jak di anggota BKU. Man siat tagai umpang teupok-teupok. Ha, kon organik, awak DPU, bukan awak BKU, siat. Ha. Nyan jak roh lôn-lôn jak ateueh-ateueh. Nyan tiep hai tajak klik lé. Eh? Hai binoe brok ulée teuta umpang sabe raya umpang, raya umpang ngon ureuëng. Teuma ka geuyue jak-jak. Han tajak, hana mungken. Beudôh jak. Tatamong keunoe gampông nyoe, tamong keudéh gampông jih. Nyan keuinan taturi akai ureuëng. Assalamualaikum, tabi saleuem. Geuteuôt lé ureuëng dalam, "Waalaikumsalam." Teubiet aneuk miet, binoe brôk ulèe u luwa. Bak ingieng na umpang bajai rumoh, bui bloe u dalam, ipike pancuri ulèe. Ha? Tanyong bak ma, "Ai ma, aneuk ulôn soe i luwa? Sang na umpang baja beujaroe geuh." Deuh tadeungoe aneuk geupeugah, "Neuk, ka teubiet u luwa, ka peugah hana ureueng i rumoh." Ibeudôh sinyak nyan iteubiet lom u luwa. "Hai Teungku, geupeugah lé mak lôn hana ureueng i rumoh." Nyan ilôn ko, nyan ilôn nyan karab tiep-tiep uroe kudeungoe nyan. Hana ureueng i rumoh, padé gob macam-macam lah, gobnyan ka ureueng po rumoh jamé ban trok. Tapeuriksa nyan ka keuneuk meuninggai treuk nyan i rumoh nyan. Tapi geupeugah gobnyan jamé, kon ureueng po rumoh. Nyan watèe nyan sudah mulai nampak, lôn sendiri ka lôn kalon. Sebegitulah pedulinya orang untuk agamanya Allah. Kon nyan nyang taneuk peugah. Watèe lôn jak u Kuta Krueng, neukheun lé Abu. Hai nyak sôb, lôn peugah bak gata, sigohlom gata taduek inoe sajan kamoe di Kuta Krueng, nyang peureulèe tan tameungakui lé gata uroe nyoe, até gata, nyoe gata tajak beuet peue awai jak até gata ataupun cuma badan gata nyang jak keunoe. Ilôn watèe nyan hana göt lôn tu'oh muphom bahasa. Droe keuh jak beuet keunoe neutanyong lé Abu soe yue jak. Lôn jaweueb, galak droe lôn Abu. Peue teuma alasan galak gata jak beuet keunoe? Nyan teuh payah tatanyong. Nyoe meuseu teukeudi aneuk-aneuk miet nyang tamong keunoe nyoe, keu singoh-singoh na ureueng tamong keunoe, tanyong ilèe. Bèk kadang treuk meunoe, ijih kan jak beuet keunoe, peue teuma sisat ih. Jak, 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 ka rhot keunoe. Anda trok keunoe masalah treuk, beuet dan ih, jamaah tan. Padahai kon droe jak imè lé geunteun. Nyan payah tatanyong ilèe. Nyan adab. Hai adab dalam kitab ka meunan neupeugah. Lam kitab meunan neupeugah. Trok murid watèe nyan geubicarakan masalah tanyong peue teuma tujuan, peue kitab nyang rencana beuet. Imam Al-Bukhari, igat nyan geuarahkan lé gurèe geuh, "Neuk, meunurot lôn kalon gata, lôn kalon jiwa gata, gata bèk tabeuet kitab fiqah. Belajar fiqah untuk sah ibadat gata, selanjutnya pelajarilah ilmu hadis semampu kamu kerjakan." Karena geukalon hafalan gobnyan terlalu tinggi. Meunyoe ureueng tiga that ingatan geuh tapeubuet fiqah, nyan hana piôh-piôh dawa teubalèe. Nyan salah-salah nyan hana paih ulèe teungku-teungku ipeutreun. Pakon roh nyang ata tasot, ata meureukam lam ulèe putra-putra lé deungoe ikat-ikat nanggroe. Keu lheueh buet meunoe, teungoh tasurah kitab, ka ipeugah ceurita i gampông jih, na nèk jih, mawa jih. Ha, nyan tapeutupat nyan. Makanya tanyong ilèe, soe yue jak keunoe? Lôn watèe nyan tanyong, lôn meungaku deungon jujur. Lôn Abu lôn jak keunoe pilehan droe. Kon neupaksa, galak droe lôn. Nyoe sikula pih hana lôn tem jak lé. Pakon meunan? Pakon droe keuh jak beuet keunoe, peue alasan? Lôn jaweueb, kareuna lôn aneuk manyak, lugu that lôn bak watèe nyan, ilôn Abu hawa ku lagèe droeneuh. Heh, geukheun Abu. Nyoe ka salah kop, ka bang mah na geupeugah. Han, han hi. Teuma ilôn hawa lôn beulagèe nyan. Dudoe neukheun lé Abu, meunyoe lagèe nyan reuncana, na harapan, seumoga Allah Taala neupeubeureukat keuseumpatan nyang na bak gata. Artinya, watèe nyan untuk ék tadong di dayah dan untuk meureumpok ileumèe dup nyang geubri lé Allah nyang bermanfaat, sebelum kita jalan menjalani perjalanan mencari ilmu jauh-jauh, ataupun sebelum tanyoe tapeubuet sesuatu yang akan bermanfaat keu geutanyoe ukeue, nyan hijrahkan dulu hatimu sebelum engkau membawa serta anggota tubuhmu. Meunyoe até han item jak, nyan sama dengan hana peue mé badan ku, han ék dong. Tapi até lé beugalak, meunyoe até ka galak, nyan badan ijak keudroe. Masalah péng, nyan lumbôi 24. Lagèe ureueng ka galak geuh keu geubeuet. Yum kitab 2 juta, pakon han limong, hana péng geujeuet jak mutang. Igat nyan ileumèe nyang na dalam kitab nyan beugeureumpok cok. Geutem jak mutang péng. Padahai péng hana, deungon keubeuranian, padum yum kitab nyan. Meunyoe kitab Tuhfah meuseue yum jih 1 juta teungoh. Nyang na péng sajan geuh 150 ribèe. Lôn nyang na péng nyoe pat 150 ribèe. Neujeuet peutang kitab nyan keu lôn nyoe pat alamat lôn. Beurani geuh nyan. Kenapa? karena hatinya sudah sangat kepingin melihat apa yang ada dalam kitab. Nyan péng singoh meucaleng keudroe. Tapi meunyoe teukeudi jak keunoe kon até, nyang jak u dayah kon até cuman badan, nyan icaleng cit péng, kon untuk bloe kitab. Pajan cit péng deh woe ju gampông. Nyang leubeh bak meubloe caleng péng bacut-bacut, bacut-bacut, keupeue caleng péng untuk plueng beulawan. Ngat cit bungkôh meuto. Bék meunan. Makanya nyoe keupada gata-gata santriwati, gata-gata nyang santriwan, dan meunan cit gurée-gurée bandum, tanyoe meunyoe taneuk kalon nilai hijrah, hijrahlah lagée bak masa Rasulullah, walaupun tanyoe hana gét tatu'oh, tapi taikot lagée nyang na cerita dalam kitab. Ureuëng hijrah, nyoe tanyoe mandum ureuëng hijrah. Mandum tanyoe mak ureuëng hijrah, kon awak nyoe tok. Tanyoe tahijrah maséng-maséng, dari rahim mak geupeuhijrah lé Allah Taala keunoe donya. Dari donya tahijrah padum uroe treuk lam kubu, kadang siat treuk. Tanyoe hijrah lom, jak lôb lam kubu. Óh watée ka lheueh talôb lam kubu, hijrah keumbali, geutanyoe akan tajak u lam padang mahsyar. Setelah di mahsyar, mendapati qada dan qadar Allah, kalau sudah selesai, kita akan hijrah pada kali yang terakhir, yaitu hijrah yang untuk selama-lamanya. Satu antara dua, kalau tidak syurga, dipastikan neraka. Nyang peureulée tanyoe malam nyoe, tateubiet lam donya nyoe, ho cita-cita tanyoe, syurga kah ataupun neraka? Maka tentukan sikapmu dari sekarang. Meunyoe tanyoe reuncana tadeuk tamong dalam syurga, kerjakan apa syarat-syarat menuju dalam syurga. Meunyoe geutanyoe tadeuk tamong dalam neraka, nyan hana payah jak jiôh-jiôh that. Nuraka beurangkapat na, nyang hék bak tamita syurga. Toh mita syurga hék, hai dari lagée malam nyoe payah tateubiet rumoh jak duek keunoe. Nyoe jeuem inoe hat malam ka, meunyoe malam-malam nyang ka u likot na lumpoe ka meulhée boh. Malam baroe meunyoe inoe hat malam ka, ka na lumpoe meulhée boh nyoe. Tanyoe ureuëng gampông di Indonesia taéh. Ka lhée goe teukeujot, ka dua goe wéwen sapo. Nyoe malam nyoe inoe hat hana taéh lam beuka. Jak mita riadah, jak mita iéleumé, jak mita peungalaman-peungalaman. Tajak ngieng ureuëng nyang jeuet geupeugah, nyang jeuet teumotivasi pikeran geutanyoe untuk jujur deungon Allah, supaya geutanyoe benar-benar mendapatkan ridha Allah. Tapi untuk mita neuraka, hana payah jak taho. I gampông droe teuh maséng-maséng, teubiet beungoh jak duek bak jambo jaga, mé kupi saboh gayong, rukok Gudang Garam meudua bak, bék woe-woe sampoe singoh beungoh, poh 8 beungoh tanyoe maté, insya Allah nuraka saboh jadeh na. Nyang udah-udah inan juduek. Duek jih tanyoe inan bak jambo jaga nyan, meunyoe ureuëng agam-agam, tiep rukok sibak, beutrép abéh, bloe jih rukok barang-barang keupeue, nyang bri theun sibak rukok treuk. Óh lheueh nyan mé kupi bacut duek inan. Duek kalon soe nyang lewat upat. Hana meuho tajô ya pa nyang pu kamoe ui keunoe lam gampông nyan. Bék beudah-beudah. Bu-bu bék pajoh, bék meutamah bangkai. Seumayang luho, asa, maghrib, isya, suboh, hana aju. Poh 8 beungoh maté, meuseue. Insya Allah na neuraka. Meunyoe untuk tamong neuraka, hana hék. Na lam rumoh droe teuh maséng-maséng. Tapi meunyoe taneuk mita syeuruga, han jeuet lagée galak-galak geutanyoe. Punya aturan, syeuruga itu tak mudah. Pakon hana mudah? Karena jiwa tak mau menerima. Susah tatamong syeuruga karena peurasaan teuh han item. Pakon han item? Karena nafsu tanyoe salah. Nafsu tanyoe tidak pernah berdiri pada tingkat mutmainnah, maka selalu bermasalah. Ha, meunan. Makanya, geutanyoe nyoe óh watée ka taneuk jak, watée ka taneuk jak beuet, tapeuteuntukan ilée, lôn hana malem, meunyoe hana malem hana kuwoe. Maté ka keuh. Ét na target, sampai pajan kah kaduek i dayah? Lôn kuduek i dayah sampai ngon malem. Meunyoe hana malem, pungo. Meunyoe kon pungo, laén hana pilihan. Pakon meunan? Inan nyang na pri seumayang. Pri seumayang meunyoe kon maté, pungo. Meunyoe ka pungo, nyan ka pri seumayang ataupun meuninggai. Seulama mantong wajéb seumayang, sabe-sabe wajéb jak beuet, karena iblis selalu datang ingin menghancurkan amal ibadah geutanyoe. Maka oleh karena nyan kepada adik-adik lôn, tentukan sikap geutanyoe bak malam nyoe. Tanyoe tajak beuet nyoe untuk peue? Meunyoe untuk mita syeuruga, nyan sama deungon kita sudah menanamkan pikiran kepada syurga. Kubah pikeran inoe, kubah badan inoe lam donya, cok akai, cok até, kubah lam kubu. Artinya, lôn keumudeb lam donya nyoe kon untuk inoe. Lôn teungoh lôn persiapkan kehidupan lôn. Orang beriman adalah orang yang pandai mengolah, mengatur waktu yang sedikit untuk menjadi waktu yang lebih lama dan bermanfaat. Trok lam kubu cukup treb. Udeb lam donya singkat. Ureuëng beriman dengan kekuatan iman dan Islam, geutanyoe tatu'oh peukawen, akhirnya geutanyoe nyaman untuk melepaskan kesenangan duniawi sementara. Kubah seunang inoe lam donya bah icok igob. Ilôn kucok lam kubu mantong. Nyan hana susah lé tanyoe. Keu masalah igob hana nyoe, hana nyoe, hana jih, nyan tanyoe hana urusan. Keu masalah igob ijak keunoe ijak keudeh, nyan tanyoe hana tapike. Pakon? Pikiran geutanyoe ka tertanam dalam alam barzakh. Karena hidup sebenarnya adalah untuk hidup yang selama-lamanya, yakni kehidupan setelah kematian. Nyoe nyang teungoh tanyoe mita uroe nyoe. Maka dalam hal nyoe, droeneuh mak-mak lôn, ayah-ayah banmandum nyang hadir droe nibak malam nyoe, bék sia-sia geutanyoe malam nyoe berhijrah. Nyoe ureuëng droe ka neujak keunoe, neuwoe inoe andreuk, neucok keusimpulan nyang gét. Nyang teuh, putra nyang payah lôn peugét untuk leubeh seulamat lôn di dunia, leubeh mudah lôn teubiet dalam dunia untuk leubeh bahagia lôn udeb singoh bak uroe kiamat. Nyang ata nyan na jawaban dalam majlis-majlis ilmu, insya Allah. Maka nibak malam nyoe, lôn cuman ingin menguatkan bacut di ateueh putra nyang neupeugah lé Abah. Nyoe lôn ingin mengajak mak-mak, abang-abang bandum nyang na inoe di Kecamatan Matang Kuli ataupun sekitarnya, ataupun ayah bunda yang sudah mau menjadi orang tua asuh di dayah Hasani nyoe, Al-Hasani, Al-Andidiah, semoga geutanyoe bisa bertahan dan ke depan bisa lebih baik. Yatim piatu yang kita tampung, semoga dari hari ke hari makin bertambah, supaya lé geutanyoe ngat na amal kebaikan untuk tawoe bak Allah bacut-bacut sapoe. Awal daripada awak nyoe inoe dayah, lôn sabe lôn woe keunoe lôn peugah até lôn woe. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe kon sombong, tetapi karena waktu han sép, kadang-kadang lewat lôn ikeue keudée ureuëng droe ataupun lewat lôn bak simpang nyan. Paléng-paléng lôn beuet jaroe, lheueh lôn beudôh lôn beurangkat laju kon sombong. Karena watée keupepet dan beutôi-beutôi watée uroe nyoe lagée tapeugah bunoe, waktu itu adalah kehidupan. Saya juga sedang mencari kehidupan yang berarti untuk udeb lôn setelah kematian lôn singoh. Kon hana lôn boh yum, kon hana lôn piôh, kon sombong, kon nyoe kon jih. Sabe lôn jak lôn peugah, Abah, ngat leubeh rampak neuteurimong aneuëk yatim ilée. Nyoe awak nyoe ka na dan balée nyoe ka udeb, meunurot pandangan lôn, meunurot lôn kalon-kalon, nyoe ka meuhia man dan awak nyoe ka beutah. Teutapi, nyoe uroe nyoe sayang lôn peugah, aneuëk miet yatim nyang na dalam gampông, lôn ka lheueh lôn kalon ideh jinih, nyoe awak nyoe hana soe tampông. Nyoe uroe nyoe neutulông tamusyawarah ramé-ramé treuk neuteurimong aneuëk yatim 10 droe. Abah neupeugah, "Abiya, kon han lôn teurimong. Ilôn hana sama lagée droeneuh." "Maksud droeneuh pakriban?" "Idroen ramé ngon." "Kiban maksud ramé ngon? Mai droeneuh hana ngon." "Ngon soe sineudua inai Matang Kuli nyan sidroe?" "Kon maksud jih meunoe, Bang, ilôn hana teubiasa lôn meuduek-duek ngon ureuëng nyoe." "Neupeubiasalah. Mi hana biasa, neupeubiasa." "Ilôn hana majlis taklim." "Neuseumeubeuet." "Hana kutupat mulai." "Neumeurunoe." "Oh, Abah, ka nyoe ka kukheun." "Abah, mi hana kudeuh ilôn, hana soe deuh." "Nyoe hana kuniet keu Abah, kuniet adoe ipar. Niet-niet deuh adoe hana kuku." Jadi lôn peugah bak Abah, "Abah, neumulai ju ilée." Lôn peugah bak bunda, "Idroeneuh na usaha bacut-bacut. Tamulai mantong sabe keudroe-droe. Dang-dang trok ureuëng laén, tapi beuneuyakin ureuëng akan trok Beuneupeubeue droe ilée keu neuteurimong. Padum droe lôn teurimong. Alhamdulillah dudoe aba neupeugah. Nyoe ka siap, Bang. Le uroe raya nyoe tateurimong. Phon neupeugah neuteurimong 10. Kana 10. Lôn kheun bak aba. Neupuroh lôn sidroe dalam keulompok orang tua asuh. Meunyoe na neupeugét grup, neupuroh lôn dalam grup nyan. Lôn pajan-pajan lôn kalon beurita nyang bahwa ka neubuka untuk santunan bulanan, saya hadir seberapa yang saya mampu. Teukeudi meunyoe lôn hana lôn kirém, neutelepon kadang tuwoe lôn. Ataupun neujok HP, neutelepon lôn, lôn yue cok beurangkapat, watée lôn jak andreuk, lôn bayeue. Neupuroh lôn bak aneuk yatim nyang na bak dayah droe. Ka beujalan. Lôn kalon leubeh rayeuk keukuatan santunan inoe di daerah nyoe dibandingkan deungon nyang na pat-pat laén. Meunyoe ideh bak lôn mak, leubeh kureueng awak nyoe uroe nyoe, ilôn reuncana phon 10 droe cit. Teutapi dalam dua lhée thon nyoe, uroe nyoe aneuk miet pajoh bu bak dapu umu ka 100 leubeh. Kon yatim mandum nyang ideh jinie. Na aneuk yatim, na aneuk mutui, tapi dudoe tapeuriksa ka lagée yatim piatu. Nyang meuninggai mai, dudoe meuninggai abui, siteungoh meuninggai. Hana jitupat. Ataupun na ayah ka jawai. Adakala na abui ka geumeukawen laén, ka geukeubah jih inan bak nek. Nek ibée lé tapeugah keuneuk uroh jih inan droe keuneuk ka geudosoe lé. Ka deuk-deuk droe inan gampông. Geubeudôh lé ureuëng nyang sayang geuh bék meuwét-wét jih, bék deuk-deuk droe, geujak jok bak lôn jinie. Geupeugah, "Nyoe biya lôn miet aneuk miet saboh. Nyoe kiban status, na kutu'oh deungon ni. Nyoe mutui ya biya, abui ho. Hana meupat lé. Ka icok geunteun. Nyoe icok geunteun, tatuho teutôn, mutabang laré." Tangieng lam peudeh trieng teuh beutôi. Hana tatupat, ayah ka geumeukawen laén, jih ka geukeubah gampông bak nek. Teuma nek uroe nyoe bék lé geuuroh jih, droe hana geutôp uroh lé. Man, daripada meuwét-wét ideh gampông hana soe peureumeun, lôn jak intat bak droeneuh. Mai droeneuh pakon hana peureumeun dah. Keupeue meucéh keunoe bak lôn? Kiban cara neupeugah hana soe peureumeun ideh gampông, peue hana lé ureuëng ideh gampông nyang ka abéh meuninggai mandum. Ka meunan na biya, hai peue tapeugah mai. Boh ka jeuet. Nyang ilôn lôn pareksa nyan keu ngat lôn tu'oh tangan ni. Sabab meunyoe aneuk miet modern nyan sigohlom lôn peubeuet, payah lôn terapi jiwa ilée. Jih ka stres. Putra stres karena dia tidak mendapatkan kasih sayang, akhirnya na aneuk miet nyang trok keudeh bak lôn, jih hana gét muphom kiban keadaan nyang sebenarnya. Idong inoe tahe, idong ideh tahe, nyang na teuteumanyong ie mata meuléng-léng. Pakon sampai keujadian lagée meunan, jih ka syok. Syok até, pakon phét that udeb dalam dunia nyoe. Jih reuncana diungkapkan, tapi hana jitu'oh peutimang ata nyan, hana jitu'oh peugah. Nyoe mak peusoalan lagée nyoe kheueh nyang jeuet keu reuloh nanggroe, hai bapak-bapak meutuwah. Meunyoe aneuk yatim reutak-reutak nyoe hana tapeuseulamat, tacok, tapuwoe u dayah, tapeubeuet. Han tatem peubeuet lé geutanyoe ramé-ramé, lagée geupeugah lé gurée bunoe. Geutuntot tanyoe lé Allah singoh uroe kiamat pagi. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Di antara pertanyaan nyang ka lheueh geukeubah lé Allah kepada manusia yang tinggai dalam dunia, Allah bukan sekedar menanyakan, "Bagaimana salatmu? Bagaimana zakatmu? Bagaimana hajimu? Bagaimana puasamu? Bagaimana umrahmu? Bagaimana adabmu dengan orang tuamu? Bagaimana, bagaimana, bagaimana?" Nyang meuribée boh pertanyaan akan geupaksakan geutanyoe untuk tajaweueb. Meunyoe han tajaweueb, apui nuraka deuh bak mata teuh. Óh watée pertanyaan ka abéh bandum, termasuk di antara pertanyaan inti nyang na singoh uroe kiamat, ilôn tugaih lôn peuingat bék meudaleh lôn, Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja, hai manusia, nyang gata uroe nyoe roh, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Silahkan cari seribu macam alasan. Silahkan cari seribu macam alasan supaya kamu bisa bebas daripada tanggung jawab dengan anak yatim dan fakir miskin. Uroe nyoe geuteumanyong lé ureuëng, pakon hana santon aneuk yatim di sampéng rumoh siat? Nyai droen rumoh neulagak, rumoh droen beutôi, di sampéng rumoh droen na ureuëng gasien, nyang rumoh geuh nyan óh watée banjir han geuteuho meuplueng, bahkan han tambak siat. Cuman 10 boh moto, 1 juta sagai neupeuhabéh péng. Mungkin hari ini kita bisa menjawab, meunyoe teukeudi lôn tambak ilôn man 10 boh moto, berarti singoh trok ureuëng gasien laén geujak tambak lom bak lôn. Meunyoe lôn sidroe hai, nyan salah saboh alasan. Dudoe geupeugah lé ureuëng laén lom, man lôn tok nyang jeuet neuyue bantu, man ureuëng laén ka ureuëng Islam cit. Silahkan, peugah aju putra Hawa. Ateueh nama jeuet neupeugah dang-dang teuthok lidah peugah aju. Hana masalah, peue masalah ngon manusia? Leubeh-leubeh peue masalah that ngon lôn? Hana masalah sapeue ngon lôn. Silahkan cari seribu macam alasan. Tetapi ingat, Allah Taala geuyue peuingat geutanyoe dalam dunia nyoe. Inilah makna kerasulan nyang na bak nabi-nabi. Geuutuskan nabi-nabi lé Allah, geuyue jak sampaikan tatanan kehidupan dalam dunia nyoe beusesuai deungon keselamatan dunia wal akhirah. Seulamat dunia, maté seulamat iman. Seulamat akhirat, bak uroe kiamat glah bak tutoe neuraka jahannam. Nyan sagai dua boh seulamat. Allah Taala akan neuteumanyong bak geutanyoe, hai mak meutuwah. Wahai mak nyang na keumudahan, kakak-kakak ulôn tuan, abang-abang mandum, siapa pun nyang na di sinoe. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah akan menanyakan bak geutanyoe, bagaimana sikap geutanyoe, bagaimana perasaan geutanyoe watée tanyoe berhadapan dengan para yatim dan para fakir miskin. Ini saja. Ilôn malam nyoe, nyoe sagai lôn peugah. Teukeudi meunyoe aneuk miet nyoe inoe hana teururoe, hana masalah. Lôn ka lheueh lôn peugah aba-aba, tugaih droeneuh aba neuteurimong. Meunyoe hase neuteurimong lé droeneuh, cok awak nyoe mé keudeh u Jeunieb. Lôn ci tanggong jaweueb ilôn ubé ék, kan sombong. Saya tidak punya kekayaan. Saya bukan orang kaya. Dan lôn mak kon ureuëng kaya. Lôn nyoe ureuëng biasa, bahkan lôn nyoe aneuk yatim. Pakon lagée nyoe lôn, lôn marit? Sigohlom keujadian meuninggai almarhum bapak lôn, ayah bunda, mungkin udeb kamoe agak lumayan göt. Karena almarhum ayah lôn peugawée neugri. Na gaji neutieb buleuen. Lôn putra nyang lôn lakée, kamoe putra nyang meulakée, hana peureunah kamoe rhot su meu. Teukeudi meunyoe gohlom trok gaji, na pat geujak mutang barangkapat, karena na jaminan dan ureuëng ibi. Peue sabab? Na harapan akan geubayeue ateueh gajian. Teutapi tiba-tiba peurasaan nyan meuhilang. Meunyoe 'et ukoran reutak lôn, óh watée lôn nyan, lôn toh nikmati gaji ureuëng syiek lôn. Teutapi bunda Naila, gobnyan hana geutoh nikmati teuh nyan. Pakon? Karena gobnyan watée nyan mantong usia aneuk miet. Putra nyang na geubloe nyan keu nyan ju pajoh. Hana lakée nyoe, hana lakée jih. Hana permintaan nyoe, hana permintaan jih. Pakon? Hana geutoh meulakée. Meunyoe Teungku Jarjani di miyueb nyan lom, tiba-tiba deungon takdir Allah, almarhum ayah lôn sakét, hana treb sakét, na dua lhée thon, dudoe woe bak Allah. Tinggailah lôn nyang jeuet keu keupala keuluwarga. Mak hana beurdaya. Watée nyan, watée ka lheueh neujok, neutanyong bak droe geuh bunda. Lôn hôi bunda watée nyan, nyan ka lheueh, nyan ka jak u dayah. Karena ureuëng nyoe, óh watée nyan Kak Mar ka keudeh u Mudi, nyang laén mantong di gampông. Gobnyan nyoe ka u Mudi. Nyang laén, Bunda Nafis mantong di gampông. Watée meuninggai almarhum bapak, ka lheueh neujok, lôn hôi ureuëng nyoe mandum lôn tanyong. Hai adong tuah, nyoe lôn tanyong bak awak droe keuh nyang lheueh takanuri nujoh baroe nyan soe po yah? Geujaweueb lé ureuëng nyoe, ayah tanyoe. Hai walaupun jaweueb ngon ié mata. Yakin nyan yah tanyoe? Yakin. Nyoe almarhum nyan nyoe yah tanyoe? Nyoe. Meunyoe teukeudi nyoe lôn peuingat bak ureuëng droe mandum. Nyang hana toh deungoe haba watée nyan Teungku Jarjani. Nyan keuh mata manyak keuh memang. Nyoe lôn peuingat bak awak droe keuh, bék sampai gara-gara awak kah meukarat yah lôn lam kubu. Nyoe na péng ngon hana péng tasaba ilée siat, tanyoe mandum tawoe u dayah lom bak thot. Nyoe uroe nyoe lôn sibagai ureuëng syiek, lôn aduen uroe nyoe posisi lôn ureuëng syiek. Awak kah beudayah beurangkat u dayah teungoh tiga-tiga. Meunyoe memang droe keuh ka kumé lom u dayah, nyoe dalam tanggong jaweueb lôn. Meunyoe kaplueng, maté keu kupoh. Pakon? Bék gara-gara awak kah meukarat yah lôn dalam alam barzakh. Nyan peusan lôn watée nyan bak keuluwarga, bak adék-adék. Mak lôn cuman bisa geuklik. Abéh peue nyang na, abéh beulanja, mutang, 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 beudôh jak u dayah. Watée jak-jak u dayah nyan, lôn ka keupingin untuk hana jak beuet. Kareuna ingin lôn keuneuk jak mita péng, nyang tujuan lôn mita péng, lôn peugah bak watée nyan bak Abu di Mudi, "Abu neupeuidhin lôn, bék lôn jak beuet lôn, lôn mita péng lôn, jeuet ibeuet awak nyoe lhée droe. Meunyoe hana lôn jak beuet lôn, teuma sidroe, tapi awak nyoe lhée droe jak beuet." Kiban cara meupeugah meunan, lôn mita péng lôn ibeuet awak nyoe. Neukheun lé Abu, "Ék ka teuntée na péng teuma meunyoe mita, taci mita lé Abu. Ka meunyoe bit ka teuntée na péng ka ba lôn." Ilôn pih teungoh lôn mita péng. Teungoh lôn. Kon nyang lôn peureulée jawaban geujok. Nyan neudheuet seucara tidak langsung. Dudoe neukheun lé Abu, "Hai, meunyoe nyang yue jak beuet awak droe keuh keunoe u dayah nyoe ayah keuh, hana payah jak lé kareuna ayah keuh ka meuninggai. Teutapi meunyoe andai kata droe keuh kajak beuet nyoe kareuna peurintah Allah, peurintah Rasulullah, kajak beuet jeuet lagée biasa. Masalah na ureuëng syiek ngon hana ureuëng syiek nyan ka hana urusan. Segala sesuatu peugah bak Allah." Neukheun lé Abu sikrek, "Ingat lôn ngon uroe nyoe, wa may yajhadu fina lanahdiyanna subulana." Yakin tidak untuk memperjuangkan agama Allah? Meunyoe yakin untuk bersungguh-sungguh membela agama Allah dengan cara tamita ileumé ngat seulamat agama droe, meunyoe Allah Taala neuizin jeuet tapeuseulamat agama syedara teuh, artinya jeuet tabri ileumé bacut sapo, lanahdiyanna subulana. Allah Taala neutanggong jaweueb. Siap ngon kitab lé keulai. Nyan watée nyan icamci balek lam ulée lôn. Lôn musyawarah ngon-ngon. Nyoe-nyoe kon. Harapan ka rayeuk na ureuëng neuk bantu lôn, geupakat jak lôn watée nyan u Malaysia. Geupeugah neumeukat Teungku, meudua lhée thon, meunyoe ka na raseuki, lam leubeh bak nyan neuriwang lom u dayah. Awak nyoe i dayah jeuet neukirém péng bacut-bacut. Ilôn ka yakin lôn ka ata nyan. Dudoe neukheun lé Abu. Óh watée singoh meurumpok lom, kiban ka na jawaban. Neukheun lé Abu, "Meunyoe teukeudi droeneuh ragu lagée lôn peugah, ci kalon ayat dalam Al-Qur'an, 'Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib.' PR keu droeneuh, ci jak seutôt siat terjemahan ayat nyan nyang seubeunarnya. Artinya, ci kalon hadis Rasulullah teuntang ayat, 'May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.'" Peunasaran lôn. Watée nyan lôn beudôh lôn woe bilék. Lôn buka kitab teuntang Fadilul Ilmi, ateueh nama kitab nyang neupeugah keuleubehan ileumé, lôn lôb mandum. Trok bak kitab Ihya watée nyan hana kitab droe lôn. Lôn pinjam kitab ngon, lôn buka teuntang fadilah-fadilah ileumé. Lôn buka kitab Sirajut Talibin. Akhirnya saya dapati dalam beberapa kitab, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong soe lé nyang takwa keupada Allah, beurangkasoe mantong nyang tem meuabéh piléh untuk mita ileumé agama, nyan ureuëng nyan geujamin lé Allah, "Yaj'al lahu makhraja." Orang itu akan selalu saja Allah Taala berikan kesempurnaan dalam menyelesaikan masalah, hai meunurot sempurna dalam donya. Na cara jalan keluar. Watée na masalah, na saja jalan untuk geutanyoe menyelamatkan diri daripada masalah. Yang paling hebat, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Untuk siapa rezeki nyang ka lheueh geupeuna lé Allah dan nyang geutanggong jaweueb 100% lé Allah Taala keu soe? Keu mandum makhluk memang, tapi keu ureuëng nyang takwa, Allah Taala meunanggung leubeh, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Keupada ureuëng nyang beutakwa keupada Allah, yakni ureuëng nyang meuseuleuah mita ileumé agama, bék yo-yo keu gasien adoe meutuwah meunyo ka kaya beuet. Meunyo ka jak u dayah, hana target kaya. Kaya nyan singoh geujok. Pajan? Watée geutanyoe ka meunang prang. Tanyoe ka ék tapeumeunang droe. Seucara logika, tanyoe ka seulamat. Ka tatu'oh seumayang, hana lé payah geuyue lé ureuëng laén. Tanyoe ka tatu'oh jaga droe, tatu'oh jaga aurat, tatu'oh jaga adab tanyoe deungon aturan agama. Ka göt lah. Ileumé tasawuf ka na bacut, ileumé tauhid ka na bacut, ka na ibadat ala kadar bak geutanyoe. Watée nyan geutanyoe geuanggap orang menang dalam peperangan. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Orang yang keluar daripada rumah Sedang belajar ilmu agama, matilah dia. Maka Allah Ta'ala memberi syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wala ghanimata. Kalau kita sempat pulang, Allah Ta'ala geubri pahala nyang le, geubri ileumèe keupada geutanyoe untuk mudah beramal dan tapakat ureueng laén untuk beramal. Nyang paleng hebat nyang hana tamita, wala ghanimata. Allah akan memberi harta ghanimah bagi orang yang menang dalam peperangan. Na harta ghanimah, Teungku. Tanyoe jak beuet, na harta ghanimah. Peue harta ghanimah? Harta rampasan perang. Nyang ka jeuet bèk tatanyong lé geutanyoe. Pat geumita péng lé ureueng-ureueng nyang seumeubeuet. Gobnyan geuwoe dayah. Dari dayah geubeuet meukat na 20 thon, na 25 thon, na 15 thon. Geuwoe gampông, ka geubloe moto lagak geupeugöt rumoh bak dayah. Pane péng geuh? Nyan meunyo itanyong lé ureueng, meunyo itanyong lé ureueng, berarti tatusoe-soe ureueng nyan. Berarti hana ireumpok hadih nyoe jih. Na ata nyan bèk susah, bèk aloh alah. Maka dalam hal lôn jameun bak lôn jak beuet bacut-bacut, lôn terpikirkan untuk adék-adék yatim uroe nyoe, karena lôn na yatim droe dan na yatim adék lôn. Hai mi meudoa, nyoe kon lôn curhat, tapi lôn peugah jeritan batin aneuk-aneuk meutuwah nyoe. Mungkin meunyeureuta nyoe, nyoe gobnyan ka geutoh, ka geutoh galak keupada beunda. Tapi meunyoe ukuran usia nyoe, ukuran nyang leubeh ubit bak nyoe, dia kadang punya keinginan, tetapi dia tidak bisa mengungkapkan. Paleng-paleng jih beurencana dalam até, kalau seandainya ayah gobnyan geuwoe u rumoh, gobnyan akan geulapor bermacam-macam masalah. Hawa geuh beuna bak gobnyan lagèe nyang na bak aneuk miet laén. Inilah nyang paleng berbahaya nyang na bak até aneuk yatim, meunyo jimeungadu bak Allah, bermasalah tanyoe nyang na tinggai dalam dunia. Lôn watèe nyan. Uroe nyoe terpikirkan gara-gara keujadian jameun. Bunda, ureueng nyoe lhèe, watèe ka toe ngon uroe raya, geutanyong bak lôn. Nyang paleng raya that lôn klik watèe uroe raya phôn, mak. Uroe raya phôn, ayah lôn meuninggai, trok meukaleueng ngon uroe raya phôn, karena hana trép lé meuninggai ayah, langsong itamong buleuen puasa. Ka keuh meunan, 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 jumagun keudroe inan i rumoh. Malam kira-kira 27 Ramadhan, geuwoe adék dari meulasah, geupuwoe ie mata u rumoh. Lôn teungoh lôn beuet Quran i rumoh, lheueh seumayang tarawèh. Jeuem poh 12, trok gobnyan ie mata meuléng-léng geudong bak pintoe. Lôn pike na ureueng deuet. Hai pakon ka klik. Thot deuet. Hana idot. Ie mata le aju-aju ro ka trok bak mieng lôn kalon ka tijôh. Ka susah lôn bacut. Pakon meuklik. Ci peugah thot deuet putra na masalah. Geujak toe aju-aju ngon lôn dudoe geuduek i sampéng lôn. Ilôn mata phôn ateueh Quran, lôn kalon lé teuka nyan, lôn kalon ateueh Quran. Ka hana lôn beuet lé, lôn tanyong lé teuka treuk. Hai, pakon lé ka klik, ci peugah lé, meunyo teuka di hana ka peugah susah that lôn. Geubeudôh adék nyang tulot, adék bunda, geuéh lam lumueng lôn. Lôn kalon, lôn rasakan ie mata gobnyan ka bulut ija krông, ka keunong kulét. Berarti ka brat geuklik. Lôn geusuek bak ulèe, lôn tôb Quran, lôn geusuek-geusuek bak ulèe. Pakon adoe meutuwah ka klik? Peue na masalah? Hana geujeuet ngieng ateueh lôn, tapi su deuh lôn deungoe. Bah, teukeudi lôn peugah sipupu, beungèh. Hana pakon, nyan teungoh mutôp-mutôp. Ék dah bajèe uroe raya lôn. Kiban mak peurasaan nyoe? Itanyong lé aneuk yatim, adoe droe teuh. Itanyong bak droe neuh masa mak nyang na aneuk yatim, "Mak, pajan nak bloe bajèe uroe raya lôn?" Ijih hana peureulèe teupeue na péng hana péng. Jih tugaih teumanyong. Nan mantong aneuk miet. Watèe geutanyong, "Abang, lôn na bajèe uroe raya, pakon meunan katanyong adoe?" Ibeudôh iklik, iwa lôn. Hai tanyong hana lé bapak, hana soe bloe, hana lé ayah. Man pakon meunan kapeugah? Sipo pulan, jih ka lheueh geubloe bajèe lé mak, ka lheueh geubloe bajèe lé ayah, ka lheueh geubloe silop-silop. Na ipeuleumah bak lôn. Kok galak lôn keu silop nyan. Meulôn mo treuk, lôn peugah hai adoe meutuwah, Andai kata meunyoe memang kah peureulée keu bajée, lôn nyoe aduen kah hana péng kumutang. Meunyoe aneuëk gob ibloe bajée sipasang, kah lhée pasang kubloe. Bahkan leubeh, singoh beungoh tajak u keudée. Nyang peunteng bék lé kaklik, meunyoe kaklik susah that lôn. Meulikot lheueh geupeugah haba geuh nyan, singoh jih meureumpok lôn ngon bunda. Ié mata meuléng-léng, geutanyong bak lôn, "Abang, ilôn na bajée uroe raya?" Ijani na neupeugah, iya peugah ijani, ijih na neubloe bajée, uroe nyoe neuk mita. Ilôn na man bajée meusaboh. Sang-sang mak kon peurasaan lôn, mangat meuninggai lôn. Bak lôn deungoe-deungoe peurasaan nyan mangat meuninggai lôn. Óh watée dudoe-dudoe jih, lawét nyoe i dayah, peurtanyaan nyan teudeungar keumbali bak punyueng lôn. Watée lôn treun-treun dalam gampông, lôn ngieng-ngieng suasana masyarakat, lôn meurasa prihatin untuk pribadi droe lôn. Lôn hana lôn peugah gob, nyoe lôn peugah jiwa lôn. Mungken lôn kareuna lôn rasakan dan brat lôn rasakan ata nyan. Adoe lôn hana putôh beuet lôn rumpok bloe kitab. Teutapi hai mak meutuwah, lôn pribadi payah lôn beuet ngon kitab fotokopi, kareuna hana péng ngon lôn bloe, hana ayah lôn lé tukang bloe. Meukitab nyan meuhai-meuhai. Uroe nyoe lôn jak mita aneuëk yatim. Nyoe keuh nyoe, lôn peusan bak Aba. "Aba, meunyoe droeneuh neujaga peurasaan lôn, meunyoe droeneuh biet neumeusaudara ngon lôn, neutulông mita aneuëk yatim meupadum droe, bék meubeuban that pikeran lôn. Takot aneuëk meutuwah nyoe hai teuho jak u jinieun, hana lôn rumpok jak cok, neuteurimong inan bak droeneuh. Meunyoe hana soe tanggong jaweueb, lôn hana lôn peususah droeneuh, droeneuh bék meubeban. Watée ka trok buleuen, neutelepon lôn. Insya Allah Taala, ata nyan lôn mita." Sombong that goe droe Nabi hana péng? Hana. Beutôi-beutôi lôn hana péng. Dan lôn peugah ata nyoe karena saya sangat-sangat tidak mau di ateueh pribadi lôn. Watée geutanyong lé Allah Taala uroe kiamat, meunyoe geutanyong bak lôn, "Hai, kah na kupeuudeb lam donya?" Di antara peurtanyaan lôn keu kali ka teupeue jameun, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Lôn keuneuk teumanyong bak kah, kiban peurasaan kah teuka ngieng aneuëk yatim, kiban kah óh watée berhadapan dengan fakir miskin. Nyoe keuh nyoe sagai lôn jak keunoe malam nyoe lôn jak jaweueb. Andai kata lôn maté malam nyoe lôn woe bak Allah, uroe kiamat geubangkét lôn geuteumanyong lé Allah, lôn na pat lôn peugah, "Ya Allah, detik-detik keumatian lôn, na lôn jak saweue aneuëk yatim nyang na di Matang Kuli. Walaupun, ya Allah, lôn hana lôn bri sapeue, paling tidak saya telah memberi semangat kepada mereka untuk tetap na dalam ilmu agama." Nyoe paling kureueng lôn jaweueb. Óh lheueh nyan ka aneuëk yatim ideh jinieun. Kitab-kitab Teungku lôn mita, nyoe lagée kitab thon nyoe 56 juta habéh péng. Untuk mandum aneuëk miet nyang tinggai sajan lôn, nyang jumlah jih lumayan na uroe nyoe, meunurot keuadaan lôn, na yatim, na kon yatim, na aneuëk miet yah ina, ma ina, tapi hana jitupat lé, ka cre ka geujak saboh-saboh saho. Alhamdulillah na ureuëng nyang intat u dayah, teumasok aneuëk manyak nyan. Kitab-kitab lôn bloe, dumpeue bloe. Awak nyoe pre tok i dayah. Cuman inoe lagée haba nyan cit. Meunyoe ideh di Jeunieb ngon kamoe meunan-meunan, ngon keuadaan sidroe dua, ék teukapeue lagée nyan mak meutuwah. Meunyoe inoe Matang Kuli, lôn merasakan leubeh. Lôn kalon bak grup orang tua asuh. Beutôi-beutôi, rab hana rôh lé lôn dalam grup nyan. Peue sabab? Óh watée lôn neuk jok, sabe-sabe lôn kalon, na ureuëng, na ureuëng, na ureuëng, dan seulalu ada. Maka nyoe untuk keubutuhan awak nyoe. Geutanyoe meunoe mantong tadong, bék panyang that tapeugah. Rasulullah na neupeugah dalam hadis, "Man kafalal yatima wa li ghairihi." Siapa yang mau menanggung beban perasaan aneuk yatim, nyang awak nyoe peureulée kon breueh mak, nyan dubnan breueh nyan hana peureulée awak nyoe. Hai meunyoe ramé-ramé rumoh mungken peureulée. Ipajoh lé adék bacut, ipajoh lé ji bacut, geupajoh lé mak geuh bacut. Meunyoe tanyoe tacok breueh tajok keu rumoh aneuk yatim, nyan teuntée saja kon aneuk yatim mantong teurimong. Langsung secara tidak langsung, kita telah menyantun dua kelompok, yatim dan fakir miskin. Soe fakir miskin? Nyang fakir miskin adalah mak aneuk yatim. Mak aneuk yatim dalam huköm, gobnyan geukira fakir miskin. Rasulullah neupeugah, "Man kafalal yatima," beurangkasoe mantong nyang tanggong aneuk yatim, "wa li ghairihi," dan bagi yang bukan anak yatim. Kiban nyang geukheun deungon tanggong, kita menyantuni perasaan mereka. Tateumanyong, nyang peureulée awak nyoe teumanyong. Neuk, putra na peureulée keu ikah. Ka peugah bak lôn. Tajok bajée kadang hana peureulée. Nyang ipeureulée lé awak nyoe gaséh sayang. Lôn bunoe lôn kalon di antara awak nyoe. Nyang ka jeuet meuri brat, leumoh, nyoe lôn peubeuhe-beuhe droe. Hana lôn peugah nyoe, hana lôn peugah jih. Lôn peugah sesuatu nyang membawa seumangat keupada awak nyoe. Meunyoe sabe-sabe lôn larut untuk memikirkan kehidupan awak nyoe, kehidupan droe lôn, maka hanjeuet tapeugah haba mak uet. Ha ék lé that. Leumoh lôn. Watée lôn kalon awak nyoe leumoh. Leubeh-leubeh ôn watée lôn ngieng keuadaan uroe nyoe. Rata-rata toke sabe aneuëk yatim nyang peureulée péng. Pakon jih peureulée péng? Mai rumoh sakét. Na adoe inong. Inong peukawen. Rumoh tireh. Hana teungku ureuëng nyang theun malée. Ibeudôh aneuëk yatim nyang ka dewasa. Ijih yah ka awai hana, péng itan syara nyan trok, soe lakée han geubi, seupôt mata nyang hareuem haleue. Haleue bak jih. Teutap ikeurija, tinggai sagai, diusaha. Karena target jih mak beuna ubat. Beurangkasoe teungku han ék ikalon mai dalam menderita. Teuma hana péng haleue, icok beunda hareuem, ipeubloe. Ladôm si meurampok, gob ipoh. Óh watée lé idroe pakon kapoh gob, kiban bak kupoh lôn peureulée péng. Man watée peureulée péng, keupeue kapoh gob? Karena ka lheueh kulakée han ibi. Keupeue keu péng ikah? Ma lôn i rumoh sakét, ka lheueh kulakée mutang hana ijok. Jahat ureuëng. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun peungkhianat. Pakon jih dikhianat? Karena geutanyoe takhianat agama Allah. Putra takhianat, Allah geuyue berbagi gaséh sayang, Rasulullah geuyue berbagi gaséh sayang, geuyue tanggong keubutuhan ureuëng laén, han tatrép, berarti kita zalim, sama dengan kita peungkhianat. Watée tanyoe takhianat teuntang nyang geuyue lé Allah, han tapeureumeun amanah nyang geujok lé Allah, singoh awak nyoe juga dikhianat leubeh raya bak nyan. Gara-gara han tatem meuseudeukah keu awak nyoe, awak nyoe jeuet keu peunjahat. Keujahatan mereka nyan payah tatanggong jaweueb lé geutanyoe nyang mantong udeb ri lawét nyoe, nyang geutanyoe toe deungon aneuëk yatim. Rumoh tanyoe toe ngon rumoh jih, gampông tanyoe saboh gampông ngon jih. Neupreh, meunyoe awak nyoe salah, uroe kiamat Allah Taala watée geusidang jih geutanyoe. Pakon ka ceumeucue kah meunyoe ceumeucue, naudzubillah. Pakon ka poh gob, pakon ka peungeut gob, pakon ka meukat ata hareuem hana ya keu lôn. Ya, ya Allah. Man pakon ka peubuet? Peureulée péng, ya Allah. Keupeue péng? Adoe lôn peureulée ubat, ma lôn peureulée ubat, dan lôn peureulée péng. Man pakon han ka mita nyang haleue? Hana lôn teupat mita, ya Allah. Man pakon hana ka teupat mita, ka jeuet ka lakée bak ureuëng lingka? Ka lheueh kulakée, ya Allah Taala, hana geubri. Bak soe ka lakée, ciak seutôt keunoe. Nyang keujeuet Saidina Umar jameun geuancam ureuëng kaya nyang kriet, ureuëng kaya nyang hana bi seudeukah keu ureuëng gasien keu aneuëk yatim, masa Saidina Umar geuancam geukoh teungku. Na keujadian masa Saidina Umar, sidroe ureuëng geuceumeucue. Dudoe geubeudôh ureuëng kaya nyan ka lapor bak khalifah, bak Saidina Umar. "Wahai khalifah, sipa pulai cue ata lôn. Meunyoe beutôi na saksi lagée kah peugah, cok ureuëng jih mé keunoe." Watée ka trok ukeue Saidina Umar geutanyong, "Nyoe keudroe ka ceumeucue?" "Nyoe, khalifah." "Berarti meunyoe droeneuh ceumeucue, jaroe droeneuh uroe nyoe payah koh." Geucok jaroe ureuëng nyan mandua blaih geujok bak Saidina Umar. "Wahai khalifah, silahkan neukoh jaroe lôn barangkali." Teukeujot keu Saidina Umar, "Pakon jujur meunan kah? Pakon hana pernah ka bela droe keuh? Biasa ureuëng laén tapeugah koh jaroe, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Ikah pakon jujur that ka yue koh jaroe barangkali jeuet?" "Meunoe khalifah, kareuna lôn salah. Lôn teupeue lôn ka salah, lôn ceumeucue, dah na lôn plueng. Pajan-pajan neuhôi lôn untuk neukoh jaroe, maka lôn akan lôn jok jaroe lôn. Man pakon hana lôn meunyeurah, lôn berusaha untuk bertobat. Lôn mita péng, meunyoe na péng, kujak bayeue ata kucue nyan. Nyang keujeuet hana lôn meungadu bak droeneuh." Kheun khalifah Saidina Umar, "Man keupeue kacue, na meudeh ka lakée mantong?" "Ka lheueh kulakée, ya Rasul, ya wahai khalifah, han ibi." "Nyang beutôi meupeugah?" "Beutôi." "Ciak cok jih keunoe. Cok trok ureuëng kaya sidang balek. Nyoe jih na trok rumoh kah ilakée bak kah hana kajok." "Nyoe khalifah. Nyoe kupeuingat beuh. Sigoe treuk kuteupeue jih ceumeucue. Lam gampông nyan na pancuri, nyan hana kuhôi ureuëng laén. Takue kah kukoh." Keuneuk lheueh buet lam gampông nyan hana aneuëk yatim nyang deuk, hana ureuëng gasien nyang ceumeucue. Peue sabab? Ancaman masa Saidina Umar, ureuëng kriet pancong. Nak mantong na Saidina Umar, na meunoe nyoe. Na peue taseumayang manyét ngu. Jai that-that ureuëng meuninggai. Dan gadôh pih ureuëng kriet geuh. Meunyoe keutegasan nyoe gadôh, man pakon sampai kriet? Nyoe keu nyoe timbul peunyakét macam-macam. Kana corona, kana corolla, lusa, koroni, kadang ham tateupeue-teupeue tan tu. Hai nan jih balek bacut-bacut taho. Meunyoe buroe jih, lawét nyoe kana nan tumor ganas, meunyoe buroe jih geukheun barah apui. Masa manyak-manyak lôn nyang hana tumor-tumor nyan, hana teuteungoh nyang meusoboh nan tan. Awai nyoe kana istilah nyoe, istilah jih lom ka tumor, ka ganas, ka tan ganas. Ha, lheueh pajan meuri ganas ngon hana ganas. Meunyoe awai meunyoe itimoh lam pruet geukheun barah, meunyoe itimoh bak rueng geukheun raho. Pakon meunan? Katanyong bak ureuëng jameun, hai nyan kan seukeudar nama. Meunan cit lagée lawét nyoe. Pakon teuma na peunyakét model-model nyan? Kareuna desya teudum. Desya nyang rayeuk, desya hana tathée lagée model-model nyoe. Hana jak beuet, hana nyoe, hana jih. Tapoh gob hana, tapoh hana. Tapi kita menzalimi diri pribadi. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Hana bala macam-macam, apalagi bala besar-besar, kecuali kita sudah dominan senang dengan dosa. Mandum pakat peubuet desya. Na aneuk yatim lam gampông, meusidroe hana soe peureumeun. Nyan ban saboh gampông desya beuh. Watée ka na desya ban saboh gampông, nyoe uroe nyoe seuluruh desya ureuëng. Nyang keujeuet peunyakét nyoe rata-rata meureumpok bacut teupok. Hana meureumpok ngon corona, meureumpok ngon ie. Hana meureumpok ngon ie, meureumpok ngon deuk. Nyang bala nyan na gara-gara na meudaleh corona, ureuëng han geujak minta péng. Watée nyang geujak, kana ureuëng peugah, "Bèk kajak keunan, corona idong bak simpang nyan." Gohlom rumoh, cok sadeueb keubah lam depu. Nyan sama dengan kalian na dalam janji Allah, "Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju'," sampai dengan habéh. Pagai kiban cara geutanyoe tateubiet bak masalah nyoe. Cara tateubiet bak masalah nyoe, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala nyoe keucuali deungon tataubat. Maka seugeralah geutanyoe tawoe lom bak Allah, nyoe aneuk miet nyoe nyang kana, lôn beuterima kasih ateueh nama semua pihak nyang ka lheueh beurusaha neusantun aneuk meutuwah nyoe. Pedulilah mereka, lihatlah mereka. Meunyoe awak nyoe hana tapeureumeun, singoh awak nyoe rusak mak meutuwah. Boh peue lôn peugah teuma ata tasot. Tapi ata nyoe payah lôn peugah. Pakon payah lôn peugah? Ngat menguatkan di ateueh keujadian nyang ada. Ureuëng droen mungken hana tuwoe nilom. I dayah lôn na aneuk miet sidroe nyang watée nyan viral jih bak media. Si Samsul. Samsul Bahri. Nyang geujak intat lé Teungku Haji watée nyan keudéh u dayah, Teungku Haji Uma, beserta bantuan teman-teman nyang na di Jakarta, termasuk Ustaz Fadil dan lain sebagainya, neucok lé Teungku Haji neupuwoe keunoe u Aceh, lheueh acara pensyahadatan balek geupuwoe u Aceh, trok keunoe u Aceh ijih ipiléh watée geutanyong-tanyong item dong bak dayah lôn. Walaupun teuga intat hana lôn watée nyan i dayah, lôn watée nyan na acara idéh di Malaysia, lôn woe di Malaysia bak acara pengajian BMU, trok u gampông, trok u dayah barô meureumpok ngon jih. Lôn tanyong bak jih watée meureumpok, "Pakon kah adoe meutuwah lagée nyan keujadian bak keujadian kah, ka ci peugah bacut keu iéleumé lôn?" Lôn hana beungéh lôn keudroe keuh. Nyang bék ka peugah lagée kudeungoe bak video nyan, kajak peugah kah hana syara keuh, kajak peugah ikah hana lé kawoe dalam Islam, ureuëng Islam nyan saboh macam, ikah hana kaakui Islam, kareuna kasih sayang ka reumpok bak ureuëng kafé. Kok bisa kah ka marit lagée nyan? Kiban ilée keuhidupan kah nyang seubeunarnya? Kok bisa kah lagée nyoe kacok keusimpulan? Dudoe ipeugah, lôn Abiya, lôn deungoe ureuëng peugah, umu lôn 17 buleuen, yah lôn ngon mak lôn beupisah. 17 buleuen umu, mantong mirah hai mantong barô jeuet inge. Jih tinggai bak nek. Entah bagaimana kejadiannya, sampai ayahnya berpisah. Nyan ka lagée nyan keuheundak Allah. Tanyoe hana tapeusalah ureuëng nyang ka geucok keusimpulan lagée nyan. Tetapi semuanya na latar belakang. Mungkin karena faktor ekonomi, macam-macam lah. Mai tanyoe nyang na péng pakon han tatreun that bak rumoh ureuëng nyan. Meunyoe memang ureuëng nyan geuneuk meucre gara-gara gasien, tanyoe nyang na péng pakon han tameuripée-ripée that, pakon han tameutreun-treun péng that. Lagée kafé uroe nyoe imeutreun-treun péng, awaknyan ka geupeugah lam Quran, imeuhabéh kafé nyang na dalam donya nyoe, icok péng dipeusapat, diinfak keu ureuëng peureulée, tujuan jih yusaddu an sabilillah. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Sesungguhnya para kafir itu mereka sepakat untuk mengumpulkan donasi yang banyak. Setelah mereka mengumpulkan donasi, ikira ka le péng, icok péng nyan diinfak. Artinya mereka melepaskan kekayaan mereka kepada orang-orang yang membutuhkan. Yang ditarget lé awaknyan adalah Islam. Nomor satu. Awak Kristen, iseutôt ureuëng Islam, iseutôt Hindu, iseutôt Buddha. Lé awak Buddha, iseutôt Kristen, iseutôt Hindu, iseutôt Islam. Tujuan awaknyan yusaddu an sabilillah, mereka ingin menghancurkan agama Allah. Target ureuëng Islam, ineuk peureuloh agama Islam. Kiban cara ipeureuloh? Ngon macam-macam. Icok harta jih, ipeuduek bak keuzaliman. Ikirém keunoe dalam kampung, dalam nanggroe ureuëng Islam. Ipeugét piasan nyoe, ipeugét piasan jih. Ibuka pasai nyoe, ibuka pasai jih. Maté lé balée pengajian saboh. Pakon, aneuk miet ka lalée inan. Nyan buet kafé deungoe. Péng-péng bak gob. Adakala ada orang yang sudah bersekutu dengan mereka karena sesuap nasi, akhirnya maté balée pengajian. Nak meudeh meunyoe taneuk mita beulanja udeb, kan bék sampai taseurang agama. Nyoe masalah uroe nyoe. Na tingat nyan masalah. Meunyoe tatingat, kiban cara talawan? Peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, meunyoe kafé dipeuhabéh péng ineuk reuloh Islam. Kamoe, ya Allah, di Matang Kuli ureuëng kaya cit." Ureuëng kaya teungku ureuëng droeneuh. Ubé-bé raya kidée, ubé-bé raya tukoe. Toko teudan luwah-luwah that blang. Pakon han tameutreun-treun péng? Bacut-bacut sapo, takumpolkan péng nyan sabe keudroe-droe teuh. Maka cobalah kita saling tolong-menolong, bahu-membahu, membantu orang yang membutuhkan. Nabi neukheun, ureuëng tanggong aneuk yatim, ureuëng tanggong ureuëng meukarat daripada umat lôn, hadzataini fil jannah. Nyan neupeugah Nabi. Ureuëng tanggong peurasaan aneuk yatim, ureuëng tanggong keubutuhan aneuk yatim, ureuëng tanggong keubutuhan fakir miskin, lagée nyoe jih ngon lôn dalam syeuruga. Berarti Nabi ka geujamin tanyoe tamong dalam syeuruga. Meunyoe Rasulullah ka neupeugah lagée nyoe, peue teuma nyang jeuet keu gundah geutanyoe uroe nyoe? Nyang bék adé-adé meutuwah, teungoh gata tajak beuet, gata teupeungaroh deungon suasana luar. Na ureuëng peugah, "Peue kajak beuet nyan? Nyoe tanyoe teungoh tahijrah." Na kaum munafék. I luwa dayah, bahkan na sajan droe dalam bilék. Tiba kah? Hai tanyong lé ngon. Itimoh peunyakét brok, ulée ka salah. Lôn keuneuk woe, kah kawoe? Kiba. Han lé lôn keuneuk, ya, lôn keuneuk woe keuneuk piôh, kiba. Ka jeuet. Ka meunan ka jeuet beujaroe tameunoe. Puih na kabeuet ka? Ikheun lé ngon lam bilék. Hai, idroe keuneuk woe hai bilék. Ikah ka pakriban? Ilôn nyang kawoe kah, ilôn kuwoe cit. Mai tanyong lé awak laén, "Mam peue kawoe, mam reusiat dan dia peue kawoe?" Nyang keuh nyan kah na keunoe. Nyang ka iteun, nyang ka malem jua. Nyang ka na alasan meunoe, alasan meudeh. Boh inoe ikheun, na ikheun lé awak lam parah lam kawan. Boh inoe ka ci pike kah. Taduek i dayah phon lé aphai Wamé, lé aphai Jerumiah, lé aphai Jerumiah aphai Meutamina, lé Meutamina aphai Meutan Takrib, lé Meutan Takrib aphai Jerumiah lom. Óh lheueh Meutamina lom. Óh lheueh Meutamimah lom. Óh lheueh nyan lheueh nyan putra teuma. Putra na geutanyoe bak tamita nyoe, nyang na habéh umu dah 60 jam. Man pakriban? Ilôn kuwoe ilôn. Kan kawoe jukah, boh kamarom jukah nyoe. Nyan nyak dari masa Rasulullah ka na ureuëng kheun nyan bék teukeujot keuh. Berarti ngon lôn nyan munafék, kon, teungoh meuiblih, ka rajah, ka kheun konja bak punyueng nyoe. Cok mé bak kulah rajah ramé-ramé. Na puléh. Nyoe nyang beutôi lagée nyoe na ureuëng peusalah, bahkan nyang peusalah droe teuh. Na ka teuh ikeu. Lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah, watée Nabi geubri gambaran ureuëng hijrah lhée macam, ureuëng hijrah keu Allah ngon keu Rasul geubri syeuruga dan geubri keubutuhan, geubri keumuliaan. Ureuëng nyang hijrah keu ureuëng inong, na aneuk muda hijrah keudéh u Madinah, reuncana jih na mita dara barô. Geupeugah lé Rasulullah, tari-tari ureuëng inong di Madinah. Trok keudéh meukawen. Óh lheueh nyan na ureuëng geujak keudéh u Madinah, reuncana geunak meukat, trok keudéh kaya. Tetapi ureuëng nyang hijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, dia akan mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah. Lagée nyan janji Rasulullah. Di Nabi 'et nan tông neupeugah, dudoe treun ayat neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, na saboh treuk, peue? Nyan lam kawan awaknyan na nyang kon mandum. Kon nyoe mandum na nyang kon." Na awak munafék imeusah-sah sabe keudroe-droe. Kiban cara geutanyoe sampai bangai trok bak tingkat nyoe, tajak plueng teungoh malam, tujuan geutanyoe tapeuseulamat agama. Agama peue teuma tapeuseulamat, harta-harta teutinggai pai gampông. Dudoe ikheun meunikah keu peukajak, ka idéh gampông beh namoe saoe. Nyoe tanyoe takai cap awak Muhammad, nyoe hana tajak habéh teuh. Lam até jih hana reuncana ineuk jak. Bahkan mereka mengambil fitnah. Icok fitnah ipeugah bak ureuëng nyang yakin-yakin. Nyoe ka kon tanyoe. Demi agama, demi nyoe, demi jih. Tabeudôh ka tabeurangkat keunoe. Pat harta geukeubah lé yah teuh. Nyan soe keuneuk uroe? Icok lé awaknyan mandum. Ureuëng nyang yakin-yakin kepada Allah peue geukheun, "Haza ma wa'adanallahu wa rasuluh." Bèk gabuek. Lôn uroe nyoe adak beurangkaban keujadian. Lôn yakin, inilah janji Allah, inilah yang telah dikhabarkan oleh Rasulullah. Meunyoe awak kah hana aman, awak kah hana teunang, silahkan tinggalkan, lôn teutap lagée peundirian droe lôn. Makanya geutanyoe bèk meupeungaroh ngon gob. Nyoe kadang-kadang droe teupah, ma teuh hampah. Geupeugah lé ma teuh nyoe nyak, ka seb kajak u dayah, kajak u dayah man teubiet-teubiet. Kawoe lé u rumoh siat. Pakon woe u rumoh? Hai nyoe lusa keumeukoh. Bèk kawoe meunan keudéh. Man bèk tabantu ureuëng syik teuh biasa. Boh ka, teukeudi tabantu lé geutanyoe. Tawoe geutanyoe nyan, meutamah le boh padé. Han cit. Peugah beugét-gét. Hai mak bèk neuganggu lôn. Meunan cit tanyoe nyang muda-muda, nyang teungoh taseumeubeuet, nyang ka jeuet keu guru-guru. Bèk hanjam siat taseumeubeuet, ka meupeungaroh nyoe, meupeungaroh jih. Ka lagée idin bak aba, nyoe aba sang ka lagée idin siat. Pakon, mita raseuki bacut, keupeue? Sang, geupeugah lé mak, lôn ka geuyue meukawen. Ka halo. Lheueh meukawen ho jak klik. Ka taseumeubeuet-seumeubeuet laju ilée kon. Bèk taseumiké sapeue. Meunyoe dubnoe fasilitas nyang ka na, mudah that-that ka ureuëng droeneuh jak beuet. Leubeh-leubeh gata nyang yatim-yatim mandum dua. Uroe nyoe beuteuyakin lé ureuëng droeneuh, lam kawan ureuëng droeneuh akan na ureuëng nyang berbuat leubeh daripada nyang kamoe peubuet malam nyoe. Mak, lam kawan aneuk yatim nyoe, uroe nyoe awak nyoe yatim, 30 thon ukeue, lam kawan awak nyoe na nyang calon bupati Aceh Utara beuh. Adak hana neukheun amin, amin ka lheueh geukheun lé malaikat. Amin, tameudoa ramé-ramé semua, semoga na. Tapi beuneuyakin, nyoe lam kawan awak nyoe, nyoe kon yatim mandum. Uroe nyoe yatim. 30 tahun kemudian, siapa yang dapat menebak kehidupan mereka? Lôn droe lôn uroe nyoe, watée lôn yatim jeumeut, lôn sendiri hana terpikirkan udeb lôn uroe nyoe lagée nyoe. Droe lôn hana moh saoe, dudoe tiba-tiba lôn cok keusimpulan, ngon arahan gurée-gurée, idin bak abu i kuta, idin bak abu di Mudi, idin bak gurée-gurée laén, neuyue peudong balée, neuyue peudong dayah bacut, hana reuncana that lôn cok aneuk yatim, tapi lôn lapor. Abu pih idin lôn cok aneuk yatim 10 droe. Reuncana lôn peubuet awaknyan ilée, watée ka jeuet iseumeubeuet singoh lôn teurimong ureuëng laén. Gét neupeugah, insya Allah Taala beureukat neukheun. Amin lôn thot. Beudôh lôn jak teubacut-bacut. Uroe nyoe nyang lôn peubuet nyoe, lôn seundiri hana teujalok lôn. Lôn ureuëng ibu-ibu lé gob. Uroe nyoe lôn tanggong jaweueb aneuk miet laén. Asai ka tem jak keunoe u dayah, peue nyang peureulée kah lôn jok. Soe nyang pike lôn ék mampu. Nyoe kon keu teukabô boh. Lôn keuneuk peugah peudra, hidup kita ke depan, kita tidak tahu bagaimana jawabannya. Tetapi dari uroe nyoe peugét persiapan. Andai kata Allah mentakdirkan kita begini, adakah kita siap ataupun han? Nyang ka jeuet payah tamita ngon. Tamita iéleumé, beutôi tanyoe deungon Allah, beutôi tanyoe ngon Rasulullah, perbanyakkan selawat. Dan lam kawan awak nyoe teungoh nyoe nyang kawan nyoe nyang muda-muda nyang manyak-manyak nyoe, nyoe na calon DPR teungoh. Peue calon DPR mupéng that, kon péng uroe nyoe peureulée untuk ék DPR, suara beusép. Asai sép suara, sép mai meunan. Hana meucéh that ijazah na that peunteng nyoe. Asai seb suara ijazah na keudroe. Na ureuëng ka iék DPR ijazah golom keumpat. Man meunyoe teukeudi jih jeuet keu DPR, nyoe dari dayah nyoe teubiet jameun até manyak-manyak binoe tanyoe peubeuet, tanyoe bi bui, tanyoe tanggong. Ék sampai hana até teuma ineuk pike keu adoe inoe. Ha nunggu. Aneuk yatim nyang na beurangkapat ateueh nama dalam wilayah nyoe, itanggong jaweueb lé aneuk yatim nyang pernah tasantun lé geutanyoe. Nyan ya agam-agam. Lam kawan nyoe na nyang jeuet keu keuchik. Meunyoe teukeudi aneuk yatim jeuet keu keuchik, aneuk yatim nyan malém. Ngon gara-gara tapeubeuet lé geutanyoe, sabab bak geutanyoe malém geujok lé Allah. Nyan até jeuet jih keu keuchik, nyan ubé na péng gampông siteungoh ituléh keu aneuk yatim. Sabab mandum keuputusan bak keuchik. Cit lagak aju meunyoe bèrèh, man bak hana bèrèh, hana masalah. Nyan ya agam-agam, ya inong-inong, jeuet keu peurumoh ubeuti. Seulamat ih. Nyan bak ibeuet beuet, ibeuet beuet, ijaga aurat, ipakèk cadar, ini itu dum galak ureueng. Jodoh pat tateupeue, kadang si peurumoh meulintèe Pak Jokowi ukeue. Hai tucoe Pak Jokowi, cot-cot Pak Jokowi teungoh keu ukeue. Mangkang kron awak matang kuli. Nek tuan ni presiden. Bèk yah tuan, nek tuan. Idéh Jakarta tingat iwoe keunoe ipeugah, "Bang, kita pulang kampung." "Memangnya kenapa?" "Ini mau lebaran, di sana banyak anak yatim." "Apa urusan sama kamu?" "Dulu saya yatim. Saya selamat sampai saya ini dijodohkan oleh Allah bersama," meunyoe awak Jawa peue kheun mas, ha? Ha. "Dengan mas, saya hari ini bahagia karena dulu di kampung halaman saya, saya diselamatkan oleh warga dengan cara kami disantuni, diberikan pendidikan yang layak, akhirnya saya selamat, tidak terjebak dengan kehidupan yang suram." Iwoe, yak jok, dan nyan ilôn ka lôn peugah kon haba konyol, kon ata lôn karang. Uroe nyoe na ureueng geutitip péng bak lôn geuyue santun keu aneuk yatim lam gampông droe ka hana trok woe, meulalui peurumoh geuh na geusantun-santun lé gampông jameun. Lam kawan awak nyoe, nyoe ya inong-inong nyoe na nyang peurumoh toke-toke besar ukeue. Man ijih seulamat inoe tapeubeuet. Bahagia jih, seulamat jih, dan seulamat dunia dan akhirat, seulamat kehidupan. Mandum teungku ureueng na peurasaan. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baik kepada orang lain, maka kamu akan mendapatkan hati mereka untuk sama-sama berjalan dalam kebaikan. Semoga nyang tasampaikan nyoe na faedah. Teruslah berjuang untuk kebaikan. Neupeuseulamat awak nyoe beujeuet keu buet. Nyoe uroe nyoe nyang ka na malam nyoe laporan nyang na 40. Teutapi meunyoe lagée nyoe, itamong donasi untuk infak keu aneuk yatim, bék ragu, bék gundah. Tugaih geutanyoe tajalani mantong. Tugaih geutanyoe tapeusapat awak nyoe, raseuki awak nyoe, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah ka lheueh neupeugah, ka meuteuntée peue neupeugah lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Mandum ka na dalam rezeki Allah Taala. Ka lheueh geutanggong lé Allah. Cuman geutanyoe tatentukan sagai bacut-bacut sapo. Tanggong jaweueb teungku nyang peureulée. Semoga nyang lôn peugah nyoe na manfaat keu lôn, manfaat untuk semuanya. Bah bak watée-watée nyang laén nyan, watée lôn na inoe, nyoe keu awak droe keuh nyang na inoe dayah, santriwan dan santriwati, tameudoa pajan-pajan na watée, watée lôn jak pajan-pajan teungoh, ka hana ramé-ramé lagée nyoe geujak mak tanyoe, taduek tameusapat, lôn peugah, putra nyang peureulée lôn peugah, berbagi pengalaman antara lôn deungon ureuëng droeneuh. Semoga pertemuan ét malam nyoe ilée keupada mak-mak nyang ka hadir, bék ragu neuh ureuëng santôn aneuëk yatim geupeubahagia donya dan akhirat. Meunyoe Nabi ka geujamin tamong syeuruga ureuëng peutimang aneuëk yatim, ureuëng peutimang fakir miskin, maka di dunia juga neutanggong oleh Allah di ateueh keubutuhan udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Keupada Bapak Camat dan segala segenap unsur muspika nyang ka berhadir, semoga geutanyoe ureuëng droe mandum ikut terlibat. Bagaimana caranya? Sama-sama peuudeb péng céléng antar lokal lagée nyang ka neupeujak, péng céléng siribée-siribée nyan, Nyoe mandum beuna céléng, nyoe lé nyoe bék beukriet-kriet. Mandum-mandum glah beuna péng céléng. Glah jih siribée-siribée sapo. Padum droe ureuëng lam lokal nyan? 20 teuk. Berarti bak lokal nyan na péng meulayeue 20 ribée. Bak lokal jih na péng 30 ribée. Tajok 2-2 ribée sapo. 1.000 sapo pih jeuet. Péng nyan tacok, tapeusapat mandum. Mandum tajok, yatim-yatim jok. Yatim lakée bak aba. Ilôn aba gohlom na péng céléng. Geujok lé aba, cok, tiek lam céléng. Céléng nyan takumpolkan. Pasoe dalam céléng raya, watée trok buleuen treuk, céléng nyan tabuka. Ho teumé? Seubahagian daripada uang céléngan nyan tabayeue uang bulanan aneuëk yatim. Idroeneuh mak nyang na aneuëk neuinoe, sira neujak jok bu aneuëk, neujok péng jajan keu aneuëk, hana neuthée droeneuh ka neupeubeuet aneuëk yatim. 1.000 sapo hana brat. Bacut-bacut sapo, ilôn lagée nyan lôn peuudeb idéh jihnyan. Maka lôn jak keunoe, lôn ingin berbagi pengalaman. Inoe na gurée Yusri empat, dan na gurée-gurée tanyoe nyang laén. Ci terapkan, hidupkan uang celengan 1.000 rupiah setiap lokal. Bék tapeugah, "Man peue tayue jok seudeukah bawah dayah." Nyoe keuh nyoe jeuet keu masalah. Teungoh taduek lam dayah keu tameurunoe dumpeue. Beuet beuramal. Nyan hana han beureukat udeb teuk, han beureukat iéleumé. Meuseudeukah nyan peurintah Allah, ngon tameuseudeukah trang até geubri lé Allah. Oh, na 2.000, cok 2.000, na 5.000, tiek aju, aléh pih nyan keu seudeukah. Singoh péng nyan pat-pat nyang dibutuhkan, hana meucéh aneuk yatim. Untuk aneuk-aneuk nyang laén nyang inoe-inoe, nyan péng nyan jeuet keu dana sosial. Bék tanyoe tapeusapat péng khusus untuk perpisahan seb bloe-bloe kaméng. Meunyoe keu eumpeuen seb péng. Meunyoe keu seudeukah katan. Lagée ék linôn tapeugah droe. Meumu'oh saoh that. Ha, panyang that nyoe teukeudi taneuk peugah. Insya Allah bak watée-watée laén nyoe ka siteungoh that. Ilôn pih malam nyoe kadang meunyoe teukeudi ék sehat lôn, lôn lanjutkan perjalanan karena na acara malam singoh di dayah Leuge bak dayah almarhum Ayah Bukhari Peureulak. Nyoe teukeudi lôn kalon keuadaan ilée, meunyoe hana lôn istirahat inoe, berarti lôn teubiet that treuk menuju keudeh u Aceh Timu. Na keugiatan teungoh beungoh ngon BMU Aceh Timu, malam singoh na acara di Peureulak. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, mohon doa, beusehat, bék na halangan sapeue rintangan bak jalan. Andai kata meuseu han ék lé tabeudôh kadang ataupun sehat treuk leumoh, maka nyoe akan talanjutkan perjalanan nyoe, kamoe rencana melanjutkan teungoh beungoh. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain, wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin, wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi arba'atil a'immatil mujtahidin muqallidin fid din, wa ila arwahil ulama'il amilin wal qurra'il mufassirin, wa ila arwahil waladatillah min masyariqil ardi magharibiha barriha wa bahriha aina ma kanu wa kana kainu syai'in minka ya rabbal alamin, wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sigohlom lôn treun mak, meunyoe memang hai lôn ka lôn peugah-peugah bak abah, nyoe neumeureumpok keulayi deungon abah, meunyoe ka udeb, berarti gohlom lôn teupeue lôn. Meunyoe teukeudi ka udeb, lôn ucapkan seulamat, seumoga ke depan tambah beureukat, meutamah ngon. Neupeuudeb majeulis taklim ureuëng droeneuh mak dan ureuëng droeneuh ayah. Keupeue lé tapeuudeb majeulis taklim? Teukeudi meunyoe gohlom udeb inoe, nyoe khusus inoe i balée mantong. Bék tayue teubiet abah, soe nyang na wali murid mantong. Wali murid dang-dang trok ureuëng laén ataupun sabe keudroe-droe tanyoe neutanyong bak abah pajan watée simalam untuk neuduek ngon abah. Bék tapeugah haba teuntang aneuk yatim ngon HP ataupun ngon WA. Tanyoe tapeugah haba dalam konteks ilmu, meunyoe reuncana dayah nyoe neuneuk peugét beuleubeh rayeuk, program droen beuleu bilék, beuleubeh luwah sampoe trok u likot, maka rayeuk dayah nyoe ngon na majlis taklim. Hana patéh haba lôn na tanyong bak gurée-gurée tuha nyang leubeh tuha daripada ulôn tuan. Ureuëng agam peuudeb majlis, droeneuh mak neupeuudeb majlis. Walaupun siat, peue malam nyan neutanyong bak aba. Nyan kiat supaya pergerakan geutanyoe lebih mudah. Karena ileumé daripada majlis taklim kekuatan besar untuk cahaya kekuatan satu lembaga pendidikan agama. Na ci meureumpok ngon abah, na ci musyawarah beugét-gét, pajan watée neucok, ureuëng inong beuna, ureuëng agam beuna. Paling tidak, simalam, walaupun siteungoh jeuem ataupun 40 minét, keu teumpat neutanyong bak aba, nyan bak dari duek-duek majlis taklim nyan keuh akan terdengarkan curhat lembaga deungon geutanyoe ureuëng nyang sama-sama mita syeuruga. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.